Nunuten dagiti pito a maudi a balikas ni Apo tayo a Hesukristo idi agtutuok iti krus. Ket babaen dayta a panakaibayog na iti kayo a krus na ited kada tayo ti panakaisalakan. Kantaen tayo ti kanta a panglukat. Umuna abalikas. Ama, pakawanem ida, tadidaam mo ti araramiden da. Intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Lucas. Ididumteng da iti lugar amanagan banga-banga, inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met dagiti dua a kriminal. Maysa iti makanawan, ket isabali iti makanigid ni Jesus. Ama, kinuna ni Jesus, pakawanam ida tadidaam mo ti araramiden da. Nagbibingayan dagiti soldado ti pagan-anay ni Jesus, babaen ti panagbibinunot da. Nagtatakder sadyay dagiti tattao nga agbuybuya, idinto alinalais dagiti panguloan a Hudyo akon kunada. Insalakan na dagiti daduma. Isalakan naman nga rod ti bagina no isu ti Kristo a pinili ti Dios. Linalais met dagiti soldado. Imasidegda ken Jesus sa dainyawatan iti suka. Isalakan mo tabagim. Tas no sika ti ari dagiti Hudyo kinunada. Adda kastoy a naisurat iti ngatuen ni Jesus. Daytoy ti ari dagiti Hudyo. Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti umuna abalikas, babaen ken ni Mercedes tuugan. Naimbag nga aldaw tay amin kakabsat. Siyak ni Mercedes tuugan, agnaed ti barangay Dinaratan, Salcedo, Ilocos Sur. 70 ket tawen ti tawen ko, may saak a retired teacher. Adda anak iti asawa anasingpet, responsable kang runaan unay ti kinagdunguna kanyak nga asawa na kadagiti anak mi ken kadagiti apo mi awan sabali ni Elias tuugan. Naparaburan kami ti tallo nga lalaki nga anak. Nakurapay tinagtaudak a pamilya. Tamay salaeng nga nakitaltalon ti tatang ko. May samet nga agtagibalay tinanang ko. Ngem kunak nga daan met iti abilidad ken prinsipyo dagiti naganak kada kami nga 8 nga anak. Tawan met tinapuutak nga naglangan kami anangan
na isakad damit, ti panagbasa mi, numan pay saan kam nga nakapagkolehiyo amin. Dimakkel kami nga kakabsat, nakapadas, nakasursuro, iti trabaho, iti taltalon man, ken uneg ti balay. Agsipod, tano sa dino ti ayan ti maubra, adda kami amin sadyay, nga agtitinulong. Napadasak tinagraep. Nagani nga nagusar ti rakem. Nagmula ti tabako, nagsibog nga gibaklay ti hos. Naggatod, nagtudok, agsungrod pay ti pugon na da idi papanan ni tatang. Tababasit pay idi dagiti kakabsat ko alalaki. Inawawir ko amin dagiti addik, uray lagkalkalyo identi sikat ken bakrang ko, nga mangsalsal labay kadakwada, ta every 2 years met nga ganak day dinanang. Napadasak tinagsipsipok, napadasak pay tinangay kayo, iti pantay. Dagita anaglawasak, iso, tinakapanunutak, nga masapol, nga makabasaak, tapno, adda pagbalbaliwan, ti kasasaad ko, ket malipatak, dagita akinarigat. Nalpasak iti elementarya, ijay pag-eskulaan dya, ayan mi. Gapo, taadda, balay ti ikit ko sa J. Quezon City, ijayak hanapan nag-first year ti high school, Ramon Magsaysay High School. Ngem gapo, ti iliw ko, ti pamilyak, iti panakayadayok kanyada. Sapay ket, magmagnaak, lumapan ag eskwela, nauwan ti may patulod, dagiti dadakkel ko, mapagalawans ko. Iso nga di nag-second year high school akon, napanak ti Santa Lucia Catholic School. Imbag, tada dormitoryo alibre, mapagyanan, dagiti estudyante, nga saan at taga Santa Lucia. Magmagna kami kinitatang, numaydak itulod idi iti malam ti Domingo. Awit ko tibag ngayan ti lupot ko, awit met ni tatang, tibagas ken kayo, mausarek, ti makalawas. Intun dumanon kami di kon kunig, isuntulaengen ti isasakay ko, ti kalesa, adumanon ijay sentro. Kastan tumetlaeng manen nagawidak iti malem ti Biyernes. 2 pesos laeng ti balon ko a kwarta. Isu nga umanayen ti sanga bukel atumok asaba. Ngayon nakipangan no dadduma. Naggraduarak iti high school, nagsubliak nga rod iti Manila, nag-enrollak di University of the East, iti kurso ng Bachelor of Science in Elementary Education. Kaputa mas natataing anak metten idi, niiliw-liwag kon ti iliw ko, tinang papig sa kanyak, tigagar ko,
nga makalpas iti kurso. Financial problem, tinangnang runa anang parigat kanyak. Tauray no, igatang ko la kumatilibrok amasapul ko, ngem awan timabalin ko. Imbag lakit di, tadda ti library, akatulungak anang sulsulbar ti problema. Kaasi ni Apo Diyos, nakalpasak iti kursok. Ket dagos met ang nakarwarak iti board exam na kunada tatan isutilet. Nakaisurak met adagos ditoy Salcedo Central School ngem dualawas laeng gapo sa adda may semestra nga saan mi nga kabaranggayan nga nakaapan ijay Hawaii iso ti sinukatak. Ijaya kon iskulaan jay ayan mi nga nagisuro manipod 1967 agingga nga nagretiro ak idi 2008. Nga nalpas ko ti 41 years iti serbisyo. Naud-udi nila kay ko ang naggraduar. Tanagbaliw-baliw ti kursuna. Mapanpay ko mga sumrek nga agpadi ti Aglipayano. Taglipayano ti relihiyon da. Ngem saan anatuloy tauray isu ti kayat dagiti iikit na ngalaen na pagtungpalan na kuma. Ngem saan na natuloy taggayem kami idin ket kunak agkatuli ko kaa ket nagmayat met iso masakbay ang nagkasar kami nagbunyag akatuli ko kinasar na kami Lady Diyos ti alwad na a fathers Anselmo Samson ta iso ti madama idi a padi ti parokya. Naadaan kami ti talong anak ni Elmer, ni John, ken ni Jumar. Nakalpas ti adalda dagiti dua ngem ti maysa saan gapo ta dakapkapoy ti ulo na. Napadas damet gamin ti nga aga-ama ti agtalon agmula ti tabako agis spray ti mangga ken agbay and sell ti tabako. Iso nga ni John nga iso ti han nga nagbasa iso ti napigsa akatulungan nila kay ko kadigiti iso amin at trabaho. Gapo sa bakasyon met ti tiyempo ti tabako. Iso ni John ti pamigsaen ni papang na nga papan agbay and sell ken kadagiti iso aminen at trabaho tadda katulungan na ket kinatulungan na nga nang pabasa kadagiti anak mi adwa. No awan ti si dami idi pagamuan laengen tadda isang pet na nagduduma abilit nga pinalpalsiitan na isunton ti adubwen ken iprito na ket addanton pangrabiimi. No tiyempo ti panagtutudo apan agsilaw ti tukak ken kengkeng tapagbiag met amin dagita.
Naragsak ka nalaganlat ta kumametten ti kasasaad ti pamilyami. Uray numadawa pay laeng nga day idi. Dagiti kakabsat na agbasbasa. Ngem anyan ang nagkasang. Tinapasamak iti panakagudas ti biyag na ni John John. November 13, 1996. Alas 5 ti malem idi at dadwa lalaki ngay may nagtugaw iti sango ti ruangan ti balay mi nga saan mi nga ammo. Ket apag isumet idi nga rumwar ti barumi. Adda kami met iti uneg kinipapangda. Ket ngem pagamuan laengen tadda nanalpaak iti ruwar. Timarayak arimuar nakita kon ti anak ko, anak kusbo. Inagawaak ngay narakop. Ket naipukkaw ko pay laeng, apo pakawanem ay awatem to'y anak ko. Nagnadametten, nagitidwa lalaki apimanaw. Sala adametten, umaya karuba. Idi awandan, gapo tibutengda. Gapulaeng kano, iti panaka, pamabasol da, agus usar, ti may parparit nga agas, ti anak ko. Ngem kasano ti panagkunada, ket di pa'y agsigarilyo. Isutay kunadan, condemned without trial. Talo alalaki, ngagpaiso, dagiti anak mi. Ngem awan ti bisyo da, agsigarilyo. Wenno uminom ti arak. Sa dalaengan uminom metten no mairayuda. Ngem saan damet ang mabarbartek ngagis iskandalo ditan. Gapumet nga ta, tawan met kinipapangda dagita abisyo, iso titinulad da. Dayta tinasakit, kinadagsen launay anapasamak iti pamilyami. Di kampay makaturturog idin, awan ganas amangan, agkakapsot awan pigsamin, kinilakay ko. Nagsango kami iti panganan, saan mi amagawidan, iti panagarubos tilwami. Gapu, tamalagip mi, maikawa kami, iti kaawan, ti maysan nga anak mi. Uray kadagitoy at tiyempo, namayman ken rigat, jak magawidan ti agsangit, numalagip ko isuna. Ngem pagyamanak launay iti apo, ti inturong nak, indalan nak, ti panakapalagan, iti dadagsen, asagsagabaek. Ta iti maysa aparbangon, adyakon makaturog. Bimangon nak, inalak ti Biblia, sakti inukrad. Nga inyarikap, ti tamudok. Ket iti nagsardengan na binasak. Iti Proverbio chapter 8 verse 35 kunana. Ti makasarak kanyak maadaan iti biyag. Ket makagunod iti parabor. Daytoy tinang silaw iti panunot ken pusok. Nang palagan ti dadagsen,
triknak ken barokong ko. Tanalawlawagan, ti isip, kan panunot ko, nga madiken saan gayam anasayaat, tagidulin, kinagim empen, itigura, ken sakit tinakem, dagiti nakabasol kada kami. Sapay tadayta, ngay kakamang ko ken Apo Diyos, isuntumet kuma, panangipaay na ti parabor, ti biyag, ngagnanayon. Indaton min kini Apo Diyos, dayta anapasamak ti pamilyami. Taison ti manghusgar. Ket kunamin, Ama, pakawanem ida, tadida ammo, ti inararamid da. Thank you. Amen. Agparintubeng tayo. Kumararag tayo. Apo Jesus, kaasyan na kamkadi anakurapay ama nagbasol. Rumbeng laeng kuma amadusa kami, gapu kadagiti basbasol mi. Ngeminlisi na kam iti panusa akalakaman mi, gaput ayat mo anadarisay. Tulungan na kam Apo amang surot iti pagpatulad mo. Pagbalinan na kam anapudno ken ka, iti amin at tiyempo. Iti panangidaw dawat mi, iti panakpakawan, kadagiti nakabasol kada kami, kas pagilasinan apudno kam nga anak mo, ket makatulong kami iti panakapaadda, tinadyusan akapya, urnos ken talingen ti biyag. Amen. Agtugaw tayo. Maudin tulaan nga may sa digi presentation yan eh. Magitin tayo ng Maikadua a balikas. Ita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak sa jay paraiso. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo ken insurat ni San Lucas. Pinagpabainan ti maysa kadagiti kriminal a nailansa. San kadi asika ti Kristo kinunana. Isalakan mo nga rod tabagim ket isalakan na kamimet.
ngem binabalaw ti kadwa na a kriminal. Di kaaya agbuteng iti Diyos kinunana. Agpapada tayo amin ang madusdusa, rebeng nang agsagabata, gapu iti inaramid ta. Ngem daytoy a tao, awan dakes nga inaramid na. Ket kinunana ken ni Jesus. Laglagi panak Jesus, intun mapan ka iti pagariam. Kinuna ni Jesus ken kuana, ibagak ken kadaytoy, itangal daw, makipagyang kanto kanyak, idjay paraiso. Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti maikadwa abalikas, babaen ken ni Rose Marian Tungon. Naimbag nga aldaw kada tayo amin kakabsat, siyak ni Rose Marian Tugupen Tungol, 24 years old, anak da Ronaldo Peña Galang Tungol, at taga Cabiao, Nueva Ecija, ken ni Maricar Ronquillo Tugupen Tungol, at taga Dinaratan, Salcedo. Duwa kaming agkabsat ket siyak ti inauna. Ita agdama, agtrabaho ak iji Salcedo Rural Health Unit akas Health Aid. Sipod kinaubing ko, naimatanga ko ti panagap-apa dagiti naganak ko. Haan laeng anam na minsan, nudiket namin adu. Malagip ko man iti elementary ak, da kami nga ubing ti sa San Pablo jay Dinaratan, ket awawisen da nga agsanto Rosario. Ijay idi balay da anti ulin ti schedule dayta arabii. Idi madama ti Santo Rosario mi, haan ko maawatan ti riknak. Agdandan nagak ken kayat kon ti agawid. Ket idi nalpasen ti luwalumi, inagwaak garod iti nagawid ijay balay mi. Ket idi asideg na kon, nangeg kon nga adag sinsinong bat ken agsangsangit. Agpaiso tay kunak, nga madama manen nga agap-apa dagiti naganak kon. Ket idi nakaawidak, dinamag ko noan niya iti napasamak, ket inbaga ni mama nga nagapada. Ket dinanog ni papa iti ulo na. Kas may nga ubing ken agad-adal, amokon nga tikas jay nga pasamak, ket haanen nga normal iti agasawa. Aglalo tapi WD pay ni mamang ko. Idi kanu balasang isuna, kimmalay at idi timay sa akayo, ket idin bumaba, linagtuna ket naitama itilansa jay tumeng na. Gapo iti empeksyon, dimakkel ken kimaro iti sugat na, isut gapuna anaputed iti makanawan asaka na. Ket nagdesisyon garod idin ni mama, nga papanawen na ni papang ko iji balay, tahaanen pulos nga masimpa iti relasyon da. Dimteng garod daytang aldaw, ket nagpakada ni papang ko, ngem tiinbaga na ket agbakasyon laeng jay ayanda. Grade 5 nak idi, ket grade 1 met ni ading ko. Ket idi garod graduation kon iti grade 6, iti maudi nga panakakitak kanya na. Nabangaran iti riknak, idi nagsina dagiti naganak ko, tapno malpas meten ti rigrigat ni mama, ngem iti kinaagpaisuna, malidayanak, tanasakit ken makapaapal, iti ada amana, nga mang tartarabay ti pinagdakkel mi. Manipod idin ket ni mamang kon, tinang tartarabay kada kamin, ken nilulang ko nga ni Caridad Ronquillo Tugupen, retired teacher dito'y Salcedo, ket nag-abroad nga idin isut agit ited ti financial para iti panagbasa mi. Bakit idin nilulang ko, ngem agtrabaho pay lang para kada kami nga apuna. Sipod na iyanakak, mabilbilang laeng ti panakakitak kanya na iti personal, taman manudala nga agaw-awid ditoy Pilipinas. Ket kadagiti panagaw-awid da,
kita mi idi ti kinaado ti agas na, nga nakakabil iti medicine box organizer na. Ket idin tawen 2015, naduktalan da nga rod nga adda sakit na nga kanser. Ket naamuan mi, nga hanagayam tumtumaren dagiti agas na. Nagyan garod nilulang ko ijay hospital itinabayag. Ket idin March 24, 2015, American time, ket March 25, 2015 met idtoy Pilipinas. Timawag ti inaudi nga kabsat ni mamang ko nga adda ijay Amerika, ket inpadamagnan ti ipupusay ti inada. Inyawid dagarod idtoy Pilipinas nilulang ko, ngemhaan nga iti bagina, no tiket iti dapuna, tanangit na ti agiyawid iti bangkay ditoy ayan tayo. Nakita ti pinagladladingit ni mamang ko, taiso na lang metten tiwang tultulong iti pamilyami. Ngem nagpatinggan ti biyag na ditoy lubong, ket nagipagkaduan iti ama tayo sa dilangit. Ket idin August tawen 2016, kas maysa abalasang, nasubok met ti kunkunada a makirelasyon. Naistoryak iti background ko, ken iti dayta a lalaki, ket naipangpangruna launay kanyana, ngahan kon kayat nga mapadasan ti kunkunada a broken family. Naragsa kami met idi ununa, ngem agpaisumet tay kunada nga sa una lang masaya, ket nagsina kami garod itinabiit. Idin tinapalpalabas nga bulbulan, sumabsabalin iti bagik, ken awan metten iti monthly period ko. In text ko idi kanya na nga baka nagbunga ti relasyon mi, ngemhaan nga mamati, ken kunana nga ibagbagak lang kano tapno agsinublyan kami. Ngem inpapilit ko latta kanya na nga baka masikugnak, ngemhaan na latta kayat nga patyen, inggana idi nagkita kami ket kinunana. Haan ko kayat hanakpay nga ready. Ket anya garuden kunak kanyana. Ket kinunana, uminom kanto ti Pepsi, tas ikam ti snowbeer na. Ket iti dayta nga inbagana, naawatak nga kayat na nga ipaikat ti ubing, iti uneg ti tiyan ko. Kas maysa nga teenager, inauna ken honor student, nagbuteng nak, na-depress nak, ken awan na kon iti usto nga pinagpanpanunot, ket sinurot ko iti inbagana. Nangalak garod iti Pepsi, ket inkabil ko ijay baso. Inikak ti snowbeer na, sakto ininom. Inaldaw ko nga inaramid dayjay, tapno kano agpadaraak, ken maikaton isuna. Ngemahaan nga napasamak ti kayat na. Di makel lakat garod iti tiyan ko, ket madlawen ti tattao. Ket ijay kon garod nga napanunot, nga palpasenen iti biyag ko, agraman iti anak ko. Kas jay gayam iti madepres, awan ka ti usto nga panunot. Aglalaok ti mapmapan idta isip mo, madidlidayan ka iti kastaunay, ken mariknam launay nga agmaymaysa ka. Ngem iti dayjay nga rabii, kalpasan nga nagdigosak. Nagkita ak iti badok, ket nakitak tay badok iti Integral Youth Ministry. Blue ken white iti kolor na. Ken naiprinta itinagan ko iti makanigid nga paset iti dayjay nga bado. Ijay ko nga naamiris no siya sinoak. Maysa ak nga IYM, ken anak ti Apo. Ket haan nga aramid ti maysa nga natubay nga agtutubo, daytoy aplan-planwek. Ket idi dayjay metla arabii, inchat ko garod ti maysa nga teacher ko, iti high school nga ni Sir Gavin, ket inbagak iti sitwasyon ko. Kabigatan na, imay nga ro dagiti teacher ko, ken dagiti manong ken manang ko iti Integral Youth Ministry, ket kinaduan nakgarod nga nang ibaga ken ni mama. Manang ada ibaga ni Rian,
kuna iti maysa kanyada, ket haan ko pa ila inrugi itinagsao, ket nagsangiten ni mamang ko, takas laamunan iti ibagak. Apaya masikug ka, kinunana ket wen kunak nga insungbat. Naong tanak, ket normal lang met nga reaksyon iti ina, tanagubingnak para iti daytoy nga responsibilidad. Pinaayaban na garod dayjay nga lalaki ket imay isuna. Nagtungtong da ken ni mama ngem kunana. Haan ko kayat anti, ipaikat tayo Nakigtot ni mamang ko iti inbagana, ket haan nga nagdwa-dwa nga nangibaga. Ay haan anak kong, uray da kami latan ket baka dayta anak ko iti maawan. Ket nagdesisyon kami garod ken ni mamang ko nga ituloy ti pinagsikug ko uray awan ti suportana. Ngem pagyamanan mi, tati pamilyana ket haanak nga binaybayan ket si susuportada latta ingana ita. Ket iti kabigatan na, napan kami nagpa-check up, ket patapatta nga aginem nga bulan idin, ti sikug ko. Intuloy ko tinagbasa ti grade 11, senior high school, ijay Dinaratan National High School, ket inawat nakmet, uray kasjay, ti kasasaad ko. Haan ko kumapayen ituloy ti agbasa, tamabainak, baka mabuliak, makangegnak iti nasasakit nga sao, ken bakahaan ko nga kaya. Ngem gapo iti pamati, pinatibker ko iti riknak. Ken nagkararagak, taamok nga kaduak di Apo Diyos, iti daytoy nga panubok iti biyag ko. Intuloy ko garod iti nagbasa, agingga iti kabulanak. November 19, 2017, iti rabii, intaray nak ijay Candon General Hospital, taadan rimwar nga dara, ken agpasikalen iti tiyan ko. Ket idi dumanon kami iti nasao nga hospital, kunada nga awan ti available nga OB, iti dayjay nga rabii, taadda da amin ijay Manila, ket adda seminar da. Ngem gapo ti kinaimbag iti Apo, inbabawi da ken inpadamag da, nga adda kanon may nga doktor nga paawid. Inpanak nga rod iti kwarto tapno maobserbaran nak. Ket iti panaglabas iti oras, pasakit iti marikrik nak. Ken parigat nga parigat iti mapaspasamak. November 20, 2017, 12:10 p.m. Inyinak ko garod iti maysa nga ubing alalaki, agnagan, Kyle Adrian, tungol. Nagsardeng nak apagbiit iti pinagbasak, gapo ti pinaganak ko, ket simrek nakmetlaeng idi nakainana akon. Nagtuloy-tuloy garod iti pinagbasak, ingana naggraduar nak nga valedictorian iti batch mi. Intuloy ko iti kolehiyo, ket nangalaak garod iti Bachelor of Science in Secondary Education, major in English, ijay NLPSC, nga ISPSC main campus itan. Ngem haanak na pagasatan nga makapasa, iti kunkunada nga tat, wenno teacher aptitude test. May saday to'y nga exam para kadagiti estudyante nga agal-ala, iti kinamestro wenno mestra, nga isut pakakitaan no agtuloy da iti dayta nga kurso, ket may saak kadagiti haan nga napagasatan nga agtuloy. Ket imalisak garod ti sabali nga kurso, nga nakaiga po iti panakadelay ko nga aggraduar. Nangalaak garod ulit iti Bachelor of Science in Midwifery, ket naggraduar nakmet idi last year nga cum laude. Kunak idin nga numalpas ti graduation ket awanen ti problema. At dapay gayam board exam. Pagalaan mi man nga tan ti kwarta nga usaren para review center, pagboarding, pag-allowance, ken dumapay. May saak kadagiti naudi nga nagbayad iti review center, gabu iti financial problem, ket dandaniak na awanan tinamnama nga ag-board exam.
Ngem gapo iti pamati kunak iti bagik, God will provide. Kabigatan na garud daytang aldaw, timawag ni Papang Kuket kunana nga adda maited na. Ngem haan nga buo, tanarigat nga paadaen iti 17,000 agatad ti kwarta. Ngem kunak kanya na, okay na yan pa, dagdagan na lang namin. Ket nakabayad nak nga rod idin iji review center, ket siguradon nga maka-exam nak iti November. Nang rugi iti online review mi iti July, ket by September, mapan kami jay Baguio para iti face-to-face review mi. Ngem iti September 13, 2024, sakbay kami nga sumang-at, nagsakit ken na i-confine jay anak ko iji Reasonable Hospital, ket dengue with danger signs, ti diagnosis na. Nagyan kami iti hospital iti upat nga aldaw, ket ijay kon garod nga intuloy iti online review mi, ket ijay nakpayen nga nag-exam iti macboard mi. Kalpasan iti upat nga aldaw, kunagarod iti doktor nga mabalin min iti agawid. September 20, 2024, simang-at kamin ijay Baguio, ket safe kami met nga nakadanon kaasi ti Apo. Daytoy nga pinag-board exam ko, iti maysa nga inkarkararagak, manipod-sipod, takayat ko met nga mapadasan ti agbalin nga board passer, kas kadagiti ka batchmate ko ken barkadak. November 14, sakbay ti board exam, nagbisita iglesia kami ijay Baguio, ket paulit-ulit lang ti kararag ko, ken Apo, ket isu ti panakapasak iti board exam, ken makastrek nak nga dagos iti trabaho. November 15, 16, birthday ni Papang ko, ken kaaldawan iti board exam, kunak lang ken ni Apon, Lord, your will be done. Haan gayam nga dayjay pinag-exam ti makapadanag, no diket iti pinagururay ti resulta. Ta 3 to 4 days laeng kanyami nga midwifery ket rumaren ti result. November 20, 2024, maikapito nga papanagkasangay iti anak ko, ken daytamet lang nga aldaw iti irorwar ti resulta ti board exam ko. 6:30 PM iti daytamet lang nga aldaw, timawag ni Patpat, ket amukon iti ibagana. Inagwaak nga pinindot iti link, ket biniro ko itinagan ko, ket nakitak nga nakapasaak. 3793, Tungol, Rose Marian, Tugupen. Nagsangitak ken inpadamag ko nga sigod ken ni mamang ko, ket nagbalin nga double celebration iti napasamak. Iti dayta nga aldaw, inbaga, ken nariknak daytoy maikadwa nga balikas ni Apo Dios. Kas iti panagiburay ko iti pasamak ko iti biag, nagbalin nakmet lang kas maysa kadagiti kriminal nga kadwa ni Apo Dios nga nailansa. Naminsan nakmet nga nangkarit iti kababalin ti Apo, gapu kadagiti panubok ti biag ko. Naminsan nga question ti plano na. Ngem gapumet laeng ti pamati, kapadasan iti biag. Dagiti inusar ni Apo Dios nga instrumento, tapno mariing ti panunot ken pusok, ket nagbalinak metla akas iti maysa nga kriminal. Nagbabawi ak ken di mawatak iti pamakawan ken kaasina, ket naamiris ko dagiti sumaganad. Umuna, gapu iti pamati, nagbalin nga posible dagiti imposible. Uray kasano karigat iti biag, ken adu nga panubok iti simmangbay. Naisakad ni mamang ko iti pinagbasak, ket nagturpusnak iti kolehiyo iti namindua adaras. Diploma in midwifery nga laderais, ken Bachelor of Science in Midwifery nga 4 years akas cum laude. Ken nakapasaak iti board exam, nga itin kararag kulaang idi, ket uray apagpasalaeng, ngem sinubraan na.
Marcos chapter 11 verse 24 kinunana. Gapo iti daytoy ibagak kada kayo. Tunggal ag kararag kayo ket addadawaten yu. Patsyen yu an naawat yon ket may tedto ti anyaman adawaten yu. Ket kadagiti tiyempo nga dapa ka problemaak. Kararag iti sandatak nga manglaban kadagiti parikot iti biag. Maikadwa, gapu iti taleg ken Apo Jesus iti amin nga pusok ken namatiak, nga addanto ited na alalaki para kanyak, lalaki ang managayat, managtulong, nasingpet, makaawat ken mangtanggap no siya sinuak, ken iti anak ko, ket inted na ni Krismer iti biag mi. Nagbalin isuna nga blessing iti biag ko, gapu kadagiti nasayaat nga galad ken paragpuspuso na. Iti kinaadu ti intultulong na, duwa kadagitihan ko malipatan ket iti pinangtulong na kanyak iti pinag-board exam ko ken iti pinag-apply ko iti trabaho. Napanisuna iti sabali nga ili tapno ag sideline, uray graduating isuna, takayat na ti makatulong financially, lalo iti allowance ko ken pang grocery. Nakitak met iti rigrigat ken gagar na nga makatulong. Ket isu ti maysa a pinagbalin ko nga inspirasyon tapno makapasa kas panang subad ko iti tulong na. Ket dakkel nga yaman ko, tauray di tiyempo ti panangilakad ko iti requirements para iti trabaho, ket haan nga nagduadua nga nang tulong kanyak, ingga natatta. Ken maudi, iti amin nga aramidek, laglagipek ni Apo Diyos, ket isuro nanto ti rumbeng adalan. Maysa kadagiti inkararag ko, iti pinag-board exam ko, ket haan laeng nga iti panakapasak, nudiket iti sigod, apan nakastrek ko iti trabaho, ket gapo iti karkararag, pamati, ken taleg ken ni Apo Diyos, nakastrekak nga rod iti trabaho, ket may sa akon nga empleyado iti local government unit iti Ili a Salcedo, nga ipangpangulwan ni Mayor Niña Hironelia Itchon. Iti maikadwa kadagiti maudi a balikas ni Jesus, ket ipanaget-get na kadatayo, iti mensahe iti namnama, panakasubbot, ken iti nadyusan nga asi. Ipalagip na nga iti likodan dagiti nagbidutan tayo ken agdama a kasasaad. Adaan tayo iti gundaway nga agbabawi ken maisalakan. Isuro na kada tayo iti pateg ti pannakaawat, asi, ken iti panagbalbaliw. Ket alalukuyan na tayo nga agbiag, nga adaan iti kinapakumbaba, panakipagrik na, ken adaan silulukat a puso. Iti daytoy a mensahe ket mangipasimudaag, asaan pay anaudi iti amin. Tapno dumawat iti pamakawan, ken mga barwanan, nudiket mangipaay iti namnama, ken iti maikadwa a tsansa para iti amin. Ibagak ken kadaytoy, ita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak ijay paraiso. Isu nga rod akadagitoy sumagmamano a balikas, ipamatmat na ati kaaddana, ket isu tipudbudno a paraiso, akal kalikaguman tayo. Amen. Agparintumeng tayo. Nadunguunay nga Apo Jesus, tinapnuan asi a pamakawan mo, itay mananakaw a nagbabawi, timangted kada kami tinasged anamnama. Numan pa'y managbasol kami, saan kam maupay, tati ayat mo timangguyugoy kada kami nga agbabawi ken agbalbaliw. Kaasyan na kam kadi ket pagbalinan na kam maikari iti ayat mo. Palugudam kadi nga agbiag kam asinanama, tiin kam tumet panakipagtaengken ka iti pagarayam sa dilangit.
Sila lagip kam kumamet laeng, kadagitiin kari magunguna, kadagiti agbiag asisisingpet ken si dadalos. Amen. Agtugaw tayo. Maikatlo a balikas. Babae, adtoy ti anak mo, adtoy ti inam. Tumakder tayo ta intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Idi makita ni Jesus ni inana ken ti adalan a dinungdunguna, kinunana ken ni inana, babae, adtoy ti anak mo. Kinunana met ti adalan, adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, inyawid ti adalan ni Maria, tapno agtaeng ti balay na. Agtugaw tayo, taintay denggen ti panakairano ti maikatlo a balikas, babaen kini Richardson Garcia. Siya ni Richardson Garcia, wano sani para kadagiti kaduan nga makamamo kanya. Nayanakak ito'y Salcedo, kaya dagiti nadakkel ko, kat ni Ricardo Garcia, ang nagtaod ti Waigdaya Galimuyod, ken Yolanda Bilawen, nga taga-Poblacion Norte, Salcedo. Agtawenak ti 42 ket 2, maysa college graduate, ken nagdama amang isursuro ti senior high school sa Jai, Dinaratan National High School. Idi agdua tawenak pailaeng, ti inami ka nagdesisyon nga mapanjay balasyo taaw di Saudi. Mabaling nga tang gaputi kinarigat ti biyag ti nang idoron ken kuana tauray no babasit kami pailaan kat pinanawan na kami. Kat tay amami nga nang tartarakan kada kami kat agmanmaneho lang agpaspasada lang ti jeep. Naglabas ti sumagmamano atawan kat nalpasan ti kontrata na kat nagawid ni mamang dito'y Pilipinas, ngam saanan nga nagawid dito'y Salcedo. Saan na kami may kinita, wenno kinumusta man laan. Inyawid na kami ni Papang Mijay Waigdaya, kat tinarakan na kami jay, bayat ti panagtaltalon na. Numan pa'y naganos pa'y ti panunot ko idi, napaliukon nga nadagson, ada nadagsan na banag ti bagbagkatan na ti barukong na. Renabiding agbartek ni Papang mi. Katunggal mabartek, agprovokar wenno agwala. Di tanang atang may ruwar ti emempenanan nga sakit tinagam. Katunggal rabi imot, ngagsangsangit ti amak ken buteng, tadang tuket mapasamak ken kuana. Idi nag-eskwela dagiti kakabsat ko ngayon naan ti elementarya ket mainala ti lolang misuda tapno giandan dito i Salcedo. Ngem siya nabatiak di Waigdaya. Nagtultuloy lat ti amaming agtalon ket nagbartek ket kastamet ari nabimot laeng nga mabutbutengak. Iti di nagbayag di manon nga rod dayta nga pagbutbut ngak. Saan nga isuna tinadangran nga may suna tinakadangran.
Gaputi sanda pinagkinawatan niya kabagis, nagapadakat na bagsol na. Gaputi dayta, na ibalod isuna. Gaputi dayta pasamak imaydak na tinala ni Lulang mi, tagyan ako dito Salcedo, tadandaniak mo ito nag-eskwela at elementarya. Year 1987, si Mangpat ni Mamang mi dito'y Salcedo, kadwa na ti kabsat na. Gaputa graduation, tino na nga kabsat mi. When nagsayat kit din to si Mangpat. Ngumiti dayta batlaang arabi, kat pimbanaw matlaang. Kat kalpasan dayta ang aldaw. Awanan pulos tinamuak, kanadamag ni may panggap ken ko ana. Between 1989 to 1990, ada ako ni dito grade 2, nilulang mi Averon, kat mapanmatun sa US. Tiyempo matun na nakarwar di papang mi, ti pagbaludan, kat isungarti ng tarakan, kada kami dito balay mi, ti Poblacion Norte. If my memory serves me right, intugot na kidi, ti may isang uncle mi Jay Manila, kat napan kami sa Jay Mandaluyong. Awan iditi ideyak no niya tiyapan mi ubraan, ng kasubing sumursuro taklatan. Tisimaro nung aldaw imay ni Mamang Misa Jay Mandaluyong. Kat imay nakinala, kat intugot nak sa Jay pagagyanan na Jay Manila. When nagkadwa kami ti daytang aldaw, ngem kadaw yan laeng, nga dayo ti riknak ken kuana. Insublinak Jay Mandaluyong matlaeng, gaputag subli kami, nga gawid to'y Salcedo, kat daytan, tinaudi pa nakakitak, ken pa nakarenak kan Mamang mi. Bayat ti pa nagbasak ti elementarya, adu dagiti kanito, nga masaktan ti riknak, nung madakdakamat ti saritaan ti inak. Nagrigat ngayam amo ti bagi, damagan da no sino ti papang ken mamang mo, sa danto damagan, no kumusta ni mamang mo, apay saan na kayon nginyawidan, apay awan damag yu ken kuanan, apay saan nga nagsursurat, uno apay ayannan. Sa danto ituloy pagsasaritaan, ti may panggap ti napasamak ti pamilyami, nga mangmangag ko. Umig-igid to tilwa, unog libbi ka nga makasangit, kat tiriknak, kat kasa nakakaasi, kat makatkatawaan. Daytay din ti tiyempo, nga mga rugiyak ang makagura ti inami. Kanayunan na dayta, napadasak pa'y tinabuli, nadilaw, na kuspil-kuspil, kan may babati dignidad na, tanaymula kanyak ti sarita, nga may sarita nga ulila, katawan ti masakbayan na. Uray sa anak nga nasirib, ta sa anak mo't nga nalaing, edi nagbasak ti grade 1. May saka na iti mod-udi nga agawid, ta nagpangit gamin ti surat ko. Kanayon nga may yalis ti tugaw, ngam kaaduan na, Dr. Rotary, ta sadyay ti ayan dagiti nakapkapoy. I was laughed at, tawan ti ribon ko ti recognition day. Nagrigat kat ti dumakkel nga awan ti mamang na kapagkamangam, nga pangipulungam kan pagibagaam ti sakit tinakam. Naurnong dagita sakit tinakam, when adamat ani papang ko, ngam kaskas di ang adildilawan da kan katkatawaan, tahamat nga nakabasa isuna. And yet, inusar ko dayta sakit tinakam, tapno makabasa tadidakton katkatawaan. Iti grade 4 nak napadasa ko ti multi stage nga daward na. Nagunod ko nga ron ti third honors. Kat ni papang ko, ti may nangukor ti ribon ko, ngam dinan samat may turad ti multi stage, adi nakasyat. Kat sumurumanan tayo riknak, ti panagbain, takatawaan damanan. Nagbalinak nga activity school programs. Katunggal na kita programa, makapaapal nga dananang dangaw may mga asikaso, mang chichir ti anak da, kuno da duma, damagan da pay, no ayan ti mamang ko. I only answer, Jack Amuanti. Jay panunot ko, salsalud-sudok, apay nga ta nga Jack matakasan, dahito nga parte ti biyag ko.
But I focused on my studies. Iso nga di grade 5 na, I was the second top of my class and eventually graduated salutatorian in March 1995 dito sa Salcedo Central. Nagtultuloy dayta pa nagbaling ko nga honor student and top of my class. Iti first year ko aging gana third year sa Interior Ilocos Academy. Ket imalisak ken nagturpusak iti high school iti April 1999 ditoy ISPSC Salcedo wenno Salcedo National High School itan as Academic Excellence Awardee. May of the same year, 16 years old ak, nag-eskwela ti Baguio Colleges Foundation, ti kurso nga BS Accountancy. June 24, 1999, prelims exam mi idi. Awan pelat makabulan ko di Baguio. Bigla ngay may ni Manong Benjo nga kasinsin ko, di boarding house ko di ti Alonso. Ngimimbes ako musta ti kunana, agawid kan. Nasdao kat dinamag ko, apayakat exam mi pailaeng. Ngam kunana, agawid kan, adanay kasta, kan papang mo. Nagnerbyos iti dayta nga nangag ko, kat impod no nga rod, nga natayan ni papang. Diyak idi makasao, taglalao kan tagtartaray ti panunot ko, kasanon, awan lang nga rodan ti bamang mi, awan man ti amami. Ngaming karigatak ti nagpamarang anatibker. I tried not to cry, impakitak nga okayak lang. Idi agsubli akong ti Baguio, it wasn't the same anymore. Kaslak na awan ang tiganas nga giskwela. Katditan, nainot ang nakasursurak nga ginom. Pinadas si nagsigarilyo, ken na pa nagbirok ti ragragsak kadagiti pagdiskoan. Masadota ko niya sumrak ti klase, kaslakay kayat kulangan, tagragragsak, tagkatkatawak latan. Inom ken disko ditoy, inom ken disko di jay, gastos ditoy, gastos di jay, and I began to fail my subjects. Ngum I did not worry about it, mas worried na no sa anak ang makainom ken makadisko, kat agingga, ang nasumok kumatan, ti makirelasyon, ti padak alalaki. Nagsardeng ako nag-eskwela ti 2002. Ngam numan pa'y nagawid ako dito sa Salcedo, nagtultuloy latta dayta nga aramid ko. May bilang akon, apariwara ti biyag na. June 2005, in Padas Quidi, tinag-enrollman sa St. Louis College, tayo pagarup ko, ready akon. Ngam jak na turpos dayta atawan, tataymat na kiboy-boyfriend, tinpang pangrunak latta. Iso nga nagsardeng akmatlaan. Same old routine, inom, awel, aglalaki. Numan pa'y inpadas ko matisimsim nagtibasit nga trabaho, nung gaputawan tinalpas ko, nagpapatinggak laan. What hit me big time, idinamuak akino nati maysa, ang nagubraak. Kunakman no nalayang tisani, di namat amot of obrawan na. Kasi nag-flashback kanyak ti kinaubing ko. Nalagip ko ti katkatawaan dak nga awan ti award na. Diyan bagada nga awan ti masakbayak. Kat kunak ti bagik, saan kun itulok? Saanan nga rason nga awan ti naganak ko, ngagbalinak nga kastoy laang. Tinulumon ko ti amin na pride kan bain ko, kat limawatak ti kasi kan tulong dagiti kabagyak. Takunak, agsubli ako nga giskwela. Year 2008, nagsubliak di St. Louis College, iti padamat lang nga kurso, katagtaway nak idinti 20 kat innem. Fast forward, March 28, 2012, 29 years old, nalpas ko ti kurso nga BS Commerce in Management Accounting, tadyak idin kayat taggraduar ngagsurok ti 30 years old. June 2013, pinadas ko, tigasat ko nga mapanagsapol ti trabaho sa Jay Manila, kat di nagbayag na kastrikak ti may nga BPO, iti August, iti Genpac Philippines. After 7 months, nag-applyak di Hong Kong Shanghai Banking Corporation, kat naawatak iti Mayo, di HSBC Data Processing Philippines. Dito'y kumot nga namam mo,
ti maysa agayem ken katrabahoak ani Beverly. Han ko nga nobya po. Maysa isuna nga Katoliko. Inawis na nga mapan makimisa sa JPICC di Pasay ti maysa a Domingo. Sa jay ngamin ti pakang angayan ti the feast ni Brother Bo Sanchez. Kas maysa first time attendee at the meet and greet me kat inikanda kami ti maysa a libreta a nakasurat novena prayer. Sadyay nga isurat mo dagiti karkararag, request ken petitions mo while praying every Sunday nag-attend ka ti the feast. Dayta nga oras ti panunot ko kat may panggap ti trabaho tinak ikararag. Ngam tinaisurat ko, I want to find my mom. When, numan pa'y pinanawan na kami ti inami, kastamat ang naulila kampay ti ama, inusar ko dagi tatap no magunod ko ti arapaap ko, kat may simpak iti biyag ko. Impagarop ko okay akon, nabukal kan ti bagik, ngam ti gayam kaunggak, adabak subject ko. Tadapay laang kurang ti kinataok. September 12, 2016, alauna ti aldaw, at dati nag-friend request kanyak. Gaputa jak amam mo, inignore ko. Kastamat nga dapay message request na. Iti sumagmamano ka nito, at damaton message ti antik nga da JUS. Katag nervyos ka no isuna, tadda ng message ken kuha na, nga ibagbagana nga anak tilanda. In-check ko nga rod, data message request, kat binasak, ti mensahe na. Inyam amuna ti bagina, nga isuna kat anak tilanda, kat ipagpabirok na kami kanod, ti mamang na, jay Facebook. Nagdodwaak pailaang, tanarigat ti may scam. Di bawatak ti pruweba, kat ag selfie da kumaadwa, kat iso nga rod tinaramid na. Tinawagak ida, kat itilasod tinasurok 30 atawan, nakapagsarita kamin iti inak. Kinontrol ko ti bagik, tapno sa anak agpadala ti emosyon, jay panunot ko, daytoy tay ina nga ng panaw kada kami. Nung may dinakasaunak, kat inawagan nak ti anak, ag nervyos, kan makasangitak. Nagmayat adenggon. Na may mayat kumamanon, no nariknak idi. November 5, 2016, napan kami nga Rodjay Cavite, tapan mikitaan kung kumustaan ti kasasaad na. Aday din cervical cancer ni mamang, stage 2B. Ti findings nga pakita na kada kami. Ngam baka advance pa yun, tasan na matan nga naipapaagas. Na-convince me, kat naiyawid isuna dito Salcedo, ta dito yun nga agyan, kat matarakan. September 7, 2018, kaskastrak ko ide ang mga isurusuro, di dinaratan, National High School. Tinawagan nak ni ading ko nga Ronald, taiso tinaka hands-on, amang tartarakan kan mamang. Kunana, umaykan, ta makasaumpay, kat any moment, kat mapanan. Awan duwa-dawa nagpakadak kan Ma'am Edna, tamapan ko kitaan, ti mauli agundaway, asibibiyag pay. Napanak di kwarto na, kat nagbati kami ang nagbantay, kan tay half-brother me, nga ni Patrick. Uray marigligatan niya agangas, ka nagsao, inayaban nak ni mamang jay abay na. Inigaman na ti imak sa naginuyod ti ulok, kat inya silag na tingiwat na, tilapayag ko sa nakino na, Sani, anak, patawarin mo ako, pinabayaan ko kayo, ang laki ng kasalanan ko sa inyo. Huwag mong pababayaan ang kapatid mo, sana ko na ngayon dawat kanyak. Pinatpatak nga rin ti ima na, kat inaprosak ti pingping na, kat kunak, pinatawad na kita mamang, matagal na. Huwag ka nang mag-alala. Magpahinga ka na at kami nang bahala sa mga kapatid namin. Nag-isem kat aglulwa, kat inkidemnan tabarigatan nga aganges. September 8, sumarunungal daw,
birthday ni Mama Mary, alas 6 ti bigat. In pulong nan ti biyag na, bulod na abiyag ti Apo. Nagsubliak ti pagagyanak, ngam sa anak na nagsangit, kalmado aklaan. Pinadas ko nga awan dagita nga pasamak, taday ta nga oras, kat nagdalusak matan dagiti alikamak. Nakitak manantay novena booklet, ana itad idi mo na nagatendarak di the feast. Kat idi inukag ko, nabasak ti kararag ngayon surat ko, nga kayat ko, mabirukan ni mamang ko. Dita ka nito, naawatak ti amin. Saan lang nga sinungbatan ti Diyos ti kararag ko, insagananak. Inusar na ti, dagiti pananglalais, dagiti sakit tinakam, gura kan amin, para ti dadanon ti aldaw, panagpakawan. Babae, adtoy ti anak mo, adtoy ti inam. Daytoy ti balikas ni Kristo, saan laang nga bilin. No di kat may nga awis, ti panakabukal manen ti pamilya, itinagan ti ayat. Kasken Juan, inawat ko ti inak, saan bilang a perpekto nga ina. No di kat may nga ina ang nagbabawi, agay ayat, kanrumbang nga ayatan manen. Impagarup ko idi, no pinanawan nak ti Diyos, impagarup ko idi, nawawan ti patag ko, kenkwana. Ngamitat ta na amiris kon, sa anak nga pinanawan, inornos nak. Insagana nak ti tiyempo ang mamakawan, kat manipod ita, saan agura ti agar-ari ti pusok, nasapulak ti kapya, iti kaunggak. Nabigbigak akas anak ang nagpakawan, anak ang nagayayat, uray na pait. Anak, akas ken Juan, inawat na ti inang na tiigid ti krus. When, siyak ni Sani, anak ti Maysa nga nag-OFW, dati nga napariwara ti kinatao na, itan, may isang instrumento ti mensahe, nga ayaten tayo dagiti napanawan, kat awaten kan arakupan tayo, dagiti agsubli. Amen. Agparintumeng tayo. Apo Santa Maria nga inami, adda ka akanayon iti sibay ni Jesus nga anak mo, ket anyan aladingit tiin ka sinagaba, iti panakaimatang mo ti inggat ranggas apan nagkatutuo ket ipapatay na iti krus. Dawaten miken ka taasibayan na kamkadimet, apatinayon ng runa kadagiti pakarigatan mi, aging gatong palbiag mi. Ikakaasi na kami kadi apatinayon, tapno makagtengkam tu iti pagarian ti anak mo. Nailangitan nga ama, inted mo kadakam ni Jesus sa kabsat mi, ken Maria nga inami. Ipalubos mo kadi ababaen dagiti kaikaryam, ken pagpatulad ni Jesus nga anak mo, at dakam kumalaeng iti ikot ni Maria nga inami, gapumetlaeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Maikapat a balikas. Diyos ko, apay abinaybay anak. Tumakder tayo ti intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Matthew.
Ititay nga ti aldaw, nagsipnget tintero adaga, ket nagpaot iti 3 nga oras. Idi dandani alas 3 ti malem, impukaw ni Jesus iti napigsa at timek. Eli, Eli, lema sabaktani. Kaya tasawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangeg dayto iti sa magmamuno nga da sadyay ket kinunada. Denggenyo, ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos ti maysa kadakwada anapan nangalay ti espongha. Impasagepsep na iti naalsem nga arak sa nainkabil iti sukdal. Tapno ipasepsep na kina Jesus. Ngem kinuna ti dadduma. Bayam, kitain tayo man no maisalakan ni Elias. Agtugaw tayo, taintay denggen, ti panakairanod, ti may kapat abalikas, babaen keni Imelda Gumintong. Siya ni Imelda Gumintong, 70 years old. Balo ken retirado nga medical technologist, iti Ilocos Sur District Hospital, wenno ti amamu tayo nga Medicare. Agnaed iti Poblacion Norte, Salcedo, Ilocos Sur. Nayanakak iti February 18, 1955, iti Vintar, Ilocos Norte, nga isu ti lugar de dinanang ko, ngem dimmakelak iti Paway, nga lugar de ditatang ko. Nalpas ko ti kurso nga Bachelor of Science in Medical Technology, iti May 16, 1976, manipud iti Centro Escolar University. Kahit na iror kumetlaeng ti board examination nga angay iti data nga tawen. Rimuar ti resultat examination iti January 1977. Ket inrugi kon tinagsapol iti pagtrabahuan. Naikuyugak iti maysa nga kaeskolaak nga napan nag-follow up ti application na iti Philippine Medical Care Commission, Quezon City. Nga isuda tinagbinuangay ni Dr. Pacifico Marcos nga no isuda tinangbangbangon kadagiti primary hospital kadagiti na sel-sel nga ili. Impaspasarak ko tinagdamag no adapay bakante ket napagasatan na taadda dua nga vacancy. Maysa iti Palawan ken maysa dito Salcedo, Ilocos Sur. Kinuyugnak nga ro de dinanang ko, ididamok ti umay dito Salcedo. Nagdamdamag kami no kasanot ti umay dito Salcedo. Nadanon mi ijekan doon, ti kakaiso na nga jeep nga agbiyahe. May paisalaeng idi ti agrubwat nga jeep nga agapoy dito Salcedo, ket isuntumet laengen ti pagluganan dagiti agawid. Awan pay na semento nga daldalan idi. Lasong-lasong ken nabato ti dalan. Naglugan kami nga rut iti jeep nga agbiyahe. Kaduami digiti pasaherong eng karga ti nagpakandon. Pekpek ti lugan. Adu ti karga ti tuktuk ti jeep ken uray iti baba. Saan mo pay nga megaraw digiti sakam ti kailet na ti kaado ti karga. Ta amin nga kasapulan ti balay ket agapumet amin dito'y kandon. Manmanupay la idi ti tiyandaan idi. Idi adda kami ijay amgid, ijay salamagi, na outbalance tinagluganan mi nga jeep. Napatog iti kanigid, idi agsik ko, ket naigargabur kada kami dagiti garga. Ket idi makapuutak, arayaten da kamin. Intray da kami ijay gakula klinik kandon, ngem saan met nga dito'y ospital, tinakadanunak, no dikit ijay ospital kandon, ket may saak pay ket din nga pasyente. Saan kami ang nagtuloy dito sa Salcedo, no dikit nagawid kami ijay Paway. Mabutay nga pay ket idin nga aglugan ti jeep. Napanunot ko laeng ti agsubli, ididawaten di main office, ti oath of office ko. Isong invest ng April 4, 1977, the first day of service ko. Nagbalin nga May 3, 1977. Dito'y kumeten nga nakita tinagbalin nga asawa, nga katrabaho at metlaeng, daydi Abraham Gumintong.
Naparaburan kami ti duang anak, da Chari ken Ayi. Nagbiag kami nga naisentro iti na Christian o pamati. Dimteng ti umuna pa nagsaludsud ko iti, Diyos ko, apabinay bay anak, idi nagsakit ti asawak. Napalalo ti sakit ti ulo na, nga narigat pa nga ma-FF ti agas. Imbalakad ni Dr. Anaen, agpa-CT scan iti St. Martin de Porres Hospital, ket nakita nga adungan na ornong adanom iti utek na. BP shanting laeng, ventriculo peritoneal shunt laeng timabalin, nga makaikat tin na ornong adanom. No sa dinno, ket malukatan ti ulo na, tapno mangikabel dati tubo nga pag naantidanom nga rumwar, manipod iti ulo. Saan na akinayat adagos, nga magaputa siguro tirigat ng agitured, na alukoy kumetlaeng. Intawag ka nga rod, tikabsat ko iti paranya, ket ipapanmi, ket nayupan namet iti gayem ng neurosurgeon ni Dr. Bitanga. Isu iti head ti neurosurgery iti Rizal Medical Center. Isu nga na-admit kami adagos iti April 9, 2006. Domingo Ramos idi. Naoperaan nga rod ti ulo na ket nakabitan ti BP shunt. Na-discharge kami iti April 12, ag-follow up iti April 17. Kabayatan ti pinaguray mi ti follow up. Saan anak sayan ti sakit ti ulo na. Isu nga ini-advise ti doktor nga ipa-MRI mi. Nakita nga addamas, pinubukol iti utek na, ket nga masapul nga maikat. Nagdesisyon ako nga dagos nga ipaikat, uray saan ko pa yen kung konsulta ti siya sinuman. Insublimi nga rod iti Rizal Medical Center iti April 17. Naoperaan ti ulo na iti mekadua a beses iti April 20. Ket naipabiopsy ti naala a bukol iti St. Luke's Hospital iti April 12. Diyak makauni idinabasak ti resultat nga metastatic mucinous adenocarcinoma. Wenno iti ababaapan na o kanser ti utek. Diyos ko, apay nga isupay na saludsud ko. Naipan ti recovery room kalpasan ti operasyon, ket nakariing ti kalpasan ti 3 nga oras. Nakaisam nga nag-thumbs up pay, di makita na kami nga sumirsirip iti recovery room. Ngayon yan, apan nakakigtot ko, idiriingen nak ti nurse nga ninibaga nga nakoma ti asawak. Adu nga sangit, saludsud ken kararag. May saak idi nga agbanbantay iti ospital. Awan pa'y ti pangisakitak kuma ti kasasaad na. Kaya't ko pa'y ket din idi nga iyawid, uray awan puot na. Nakapuot metlaeng ti kalpasan ti 3 aldaw. Na-discharge kami, idi may 18. Ket indamag ko iti doktor, nukasano pa iti kabayag ti panagbiag na. Naikan ti 3 to 5 months, ket impulang na ti bukod na nga biyag, iti April 22, 2006. 3 nga bulan kalpasan nga na-diagnose. Iti tawen na nga 54. Diyos ko, di na kami kadibaybayan. Day talatan, ti karkararag ko. Pagpiyaan na, akaturpos idin ni Chari, ti pinagbasa na. Ket adamet ten, pagsapulan ni Ay, pagsapulan na, ket ni Ay, adapay lang iti 3rd year college. Nagtuloy ti pinagbiag mi nga napno tinamnama, nga everything will be all right. Jak impagarup nga maulit manen, tinakas ang apasamak ti biag mi. Na-diagnose ni Chari, iti end stage renal disease stage 5. Bayat ti kadami iti Paranaque di February 2020, sakbay ti COVID-19 pandemic. Kaya't nga sawen, saan yung agtrabaho dagiti do nga kidneys na, nga mangdalgus kadirugit ti bagi tayo, tano saan nga mairwar dagitoy isumet laing ti mangsabidong ti bagi,
pakaigapuanan ti ipapatay. Duala nga banag ti makasalbar iti biyag na. Tong biyag nga dialysis 3 times a week ken kidney transplant. Na-admit iti February 11, 2020, iti Manila Doctors Hospital no sa dino na ikabitan adagos ti IJ, interjugular catheter, iti tenged na para iti emergency dialysis. Inaldaw nga nagdialysis, aging nga na-discharge kami, kalpasan ti makalawas nga panagyan mi ti ospital. Sakbay ang mapaawid kami na operaan manen. Kinabitan dati kanigid at akyag na, nga nangikabitan dati ABF when no anteriovenous fistula. Nga isunto ti mausar, apa nagdialysis na, intun makarwar iti ospital. Kasta pemet nga pinagbirok na kami iti dialysis center, nga pangituluyan na ti panagdialysis na, habang agur-uray ti panakat kidney transplant na. 3 times a week, 4 nga oras. Hatid sundo kami ti kabsat ko, taawanen idi ti public transport. Nagyan kami nga rod iti balay ti kabsat ko, iti Paranaque. Nagbirok kami ti donors kadikiti kakabagyan kan gagayem. Idi maalukoy ko ni Aye mga donor ti mesa nga kidney na. Nagpalaboratory adagos tapno masiguro nga nasalon at metlaeng. Idi nga naduktalan babeen ti ultrasound nga adda bato iti makinkanigid nga kidney na ket masapo la maikat tapno saan tumet lang nga isu ti mangdadael ti kidney na. Nairekomenda nga mo operaan when na mga lithotripsy. Diyos ko, apay abinay ba anak, nga mga wit kadagito nga panubok. Nasurok nga 5,000 ti magasto ni Chari, iti linawas nga panagdialysis na. Sa manen 50,000 ti masapol ni Ayi, iti panaglithotripsy na. Amintalo nga session ti inrekomenda ti doktor, iti Metro Vegan. Ti pakaramidan ti lithotripsy ni Ayi. Pinili na ti lithotripsy nga procedure na mabayag ti healing period no mo operaan. Saan pa nga imanay, ti terminal pa nga naawat ko iti pinagretiro nga ginastumi. Nga man nga asilat ta ti Apo Diyos. Agit ite dagiti do nga kakabsat ko ken dagiti gagayem dati financial nga tulong. Ket nasursurok ti mapan makipila iti DSWD para iti financial aid kada 3 nga bulan. Mapandak itulod iti alas 2 ti parbangon. Sa daktumet lang umialain iti malem inton itawag ko nalpaskon. Di manon ti panakatransplant ni Chari. Masapul nga macardiopulmonary clearance. May samanen a problema ti rimswa. Iti 2D ko na, nakita nga daagbarang orat iti puso na. Ket masapul amang angiography. Na-admit kami manen iti PGH iti June 23, 2021. Ket naaramid ti angiography, santo na saruno ti angioplasty. Ket nakabitan iti 2 nga stent, nga mangpalawa kadagiti urat nga nailet. 2 to 3 months manen ti recovery period na. Sakbay ti operasyon, masapul ang maiplastar, ti 1.8 million pesos nga magasto, ti panaka-operana ti kidney transplant. Nagdigdaw kami ti financial help kadagiti kakabagyan kan gagayem, babaen ti social media, text messaging. Adamet nagited, ngem adu ti saan, tabakaam kanda nga scam. Tinultulungan ni Tiyang natin ni Ayi nga na panagsulisit ti gatad para ti transplant ket nakaurnong damit ti 106,000. Saan pa nga imanay, di 5-year lump sum ko nga naawat ko ti GSIS nga inusarmi. Itilukod dagito adu nga nakasuotan. Saan ang nagbaaw ti namnama, panagtalek ken pamati mi iti Diyos tayo. Adadamet na ta dagiti parabor nga nasagrap ti familyami. Naawat ng eskola ti anak ni Chari ni Nikki nga daidi di grade 12 nga agwas basa ije
Philippine Science High School, Ilocos Sur Region Campus, iti San Ildefonso. Ket nairuang na ti scholarship iti Bentley University, USA, Massachusetts, iti March 11, 2022. Ngempi man ti kinarigat ti biag midi, awan pa'y pagplete na agpa Manila, nga ag-apply student visa na. Saan na nga road ng emporsigi nagtuloy i JUS. Kastay ko nada, nga no adag serang ridaw, at aglukat nga tawa. Naawat iso ng scholar ti DOST, ket agda maita nga naka-enroll i UP Manila iti third year na, iti Bachelor of Science in Pharmaceutical Sciences. Ket ni Chari, adda imat matunan na, nga pagprintaan ti t-shirt, mugs, kenda dumapay, iti lawag. Ni ay ken ti pamilya na ti kadwak iti balay, ket agtratrabaho met iti Medicare. Makipakita nga danamnama iti tunggal pa nakasuot. Babaen tinapasnek akarkararag, ken naoneg a pamati. Ita saanen a Diyos ko, apa ibinaybay anak ti saludsud ko, no diket pinagkararag ko iti, Diyos ko, di na kami kadibaybayan. Amen. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, gapuy ti ayat mo kada kami, inbaon mo ni Jesus amang isalakan kada kami. Si dadaan ang nagsagaba ni Jesus para iti pagimbagan ken pakaisalakanan mi. Padurasem ti ayat nga inted mo kada kami. Masursuro mi kuma ti agayat asi dadaan nga agsagaba, akas paset iti panagtignay para iti pagimbagan, ken irurukwas manipod iti kasasaad, ken sistema panakagundaway. Daydayawen da ka Ama, sika ket Diyos Ama nagayat. Amen. Agtugaw tayo. Maikalima a balikas, mawawak. Tumakder tayo taintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Amo ni Jesus nalpas aminen. Tapno matungpal ti kuna tinasantuan na surat, kinunana, mawawak. Adamay sa burunay anapno iti suka. Nang ipasagepsep da iti maysa nga espongha iti suka, sada inkabil iti murdong ti sanga ti hisupo. Ket ingawot da iti ngiwat na. Agtugaw tayo taintay denggen ti panakairanod ti maikalima a balikas, babaen ken ni Ray Rubio. Naimbag nga malamtayamin ay aten ang kakabsat. Siyak ni Raimundo Espejo Rubio. Inaudi ng anak da Mr. Guillermo Rubio ken Escolastica Espejo.
iti Barangay Lubong, San Vicente, Ilocos Sur. Naikamangak dito'y Barangay Lukbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Inasawak ni Glory Kadagdag Sambawa. Nagkasar kami iti 1992, ket nadaan kami met iti talong anak, isuda John Ray, Aprilin, ken Krismer. Ti panakawaw kakabsat, ket adu ti kay papanan na iti biag ti maysa a tao. Kas iti may kalima balikas ni Apo Jesus, nay balikas na iti mawawak. Nung intayo kitain daytoy, ti kay papanan na iti biag, ket kapadasak, adu iti mabalin ko nga ibingay. Iti tawen 2002, adda nangayos kanyak a pastor, nga mapan agbasa ijay PTI, when makunkuna nga Pastors Training Institute, ijay Baguio City. Iti beneg, iti United Methodist Church. Ket hanak ang nagkedked nga nagsaan. Iti unos ti duwa nga tawen, sadyay nga inadal ko ti pamati ti Methodista, ket daytamet laeng nga tawen, nalpas ko tinasaw a training, ket dita ngaynak inrugi ti kinapastor ko. Ti umuna anak kay distinwak, ket sadyay kaliwakiw, Salcedo, Ilocos Sur, iti dua nga tawen. Ket saan ko nga may baga, nga nagbalin a perpekto ti panagbalin ko a pastor. Kas may sa ataw, adu dagiti pagkapuyan, ket dita nga saan ko latta anaykat, iti panagin inom ko, akas may sa abisyok. Ket itimet ukpat nga tawen, nga simaruno nga nakay distinwak, ket sadyay Barangay Baluarte, Gaspar T. Makil, ken iti Barakangan United Methodist Church. Ket napadas ko ti biag ti maysa a pastor, ket saan gayam analaka, nuhan unay amawatan ti turong na iti panagbiag. Tugot-tugot ko dagiti anak mi kinibaket, no kasjay nga mapan kami iti malem ti Sabado. Ket kastamanen nga han kulat tamaliklikan iti aginom iti arak. Ket gapwen iti dayta a panaginom ko, han ko nga makontrol ti bagik, nga makiapa ken baket ko. Kanayon nga damagen dagiti anak ko kini mamangda. Apayagamin mamang nga isupay laeng tinasawam. Ket dita nga timatak iti panunot ko, dagiti anak ko, amasapul dagayam, iti ama ngagbalin nga ehemplo da. Idi nga rod tawen 2009, nagikatnak iti kinapastor,
ket isumeten dayta tinagbalin nga puun tihan mi nga panagkikinawatan nang nangro na launay kinibaket ko. Ditan nga ininot ko itinagsubli itinayin katolikwan a pamati. Han ko dagos na awis dagiti anak ko kinibaket nga umayda makimisa dito'y simbaan. Takas jay ngahan ko nga nalakangay batan ngahan nga nalakangay batanda tindak kelanda apamati. Sa anak anawanan itinamnama, nga danto aldaw nga maawis ko ken maayabak iti familiak, uray umaylaeng makimisa. Ket sa anak nga pinaay ti Apo, iti dayta akararag ko. Ket iti daytamet lang atawen 2009, naawis ko ni baket nga umay makimisa, ngem kunana manen, saan mo paarakop kanyak ti kinakatoliko, adalik pay nga umuna. Gapen nga rod iti dayta apanangaw awis ko kanibaket. San laeng apanakimisa iti nan inatendaran. Naawis ko payen. Isuna nga agkasar kami ken mapabunyagan akas katoliko karaman dagiti anak ko nga da Aprilin ken ni Krismer. Mabalin nga saludsuden nyo kakabsat, no anya itinapanan dayjay inauna nga putot ko nga ni John Ray. Ni John Ray kakabsat, daksang gasat, tanakay asawa, iti miyembro, iti iglesia ni Kristo. Nagbalin kami nga aktibo kadagiti adu nga programa ti parokya tayo. Ngem saan latta a perpekto iti tao, adulatta dagiti panubok. Ket naikatnak nga akulay, ken naikat ni baket nga lektor. Ditamanen nga upay kami. Napasugnudan kami nga umay makimisa, ngem ikagkagumaklatta, timapan makimisa, ijay galimuyod. Nasurok ang makatawen idi, nga saan kami nga nagsiserve, ngem idi nagsukat itipadin. Ket ditakam nga nagsubli, nga nagserbi iti simbaan, aging gatatta, inkam agtultuloy. Nupay kasta, saan nga perpekto ti tao, adulat ta dagiti pagkabsutak, aglalo iti saan kong nga maliklikan, a panaginom iti arak. Tapno nga rod may subli ti respeto dagiti anak ko kanyak, ipakita kanya da tinapasnek nginak panagbalbaliw, babaen ti panagkararag, ken dawatek ti bileg ti Espiritu Santo, tatulungan na kuma nga mangkisay, agingga nga may kat ko dagitoy nga bisyok, nga isu ti mangdadael, tinasayat alangin-langin ti pamilyami. Dagiti pagkapsutak, ken pakawawak, iti biyag. Ket patsek, nga gapu ti panakabalin ni Apo Dios, ken ti panangibabet ni Apo San Jose ken Santa Maria,
At danto tiyempo nga mapnek na ti pananglawlawag na ken panangiturong na kanyak kalaksidan dagita a panakawaw wenno pakawawag. Amen. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, mawaw ti biyag mi iti kinalinteg, agugwayan ti kapya, ken panagduras. Isuro na kami amang raem ti karbengan ti pada a tao, nga isu ti pagbatayan ti kinalinteg. Pagbalinan na kami nga agbiag, nga agsisinakit, ken mangsalaknib, kadagiti karbengan ti tao. Daydayawen da ka Ama, sika ti Dios ti kinalinteg. Amen. Agtugaw tayo. Maikanem abalikas, natungpalen. Tumakder tayo ta intay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Juan. Idi maramanan ni Jesus ti suka, kinunana, natungpalen, kalpasan na, nagdumog ket natayen. Agsipod tal daw ti panagsagana idi, dinawat dagiti agtuturay a Hudyo ken Pilato, amatukol dagiti saka, dagiti nailansa, ken maikat dagiti bagida kadagiti cross. Dinawat da daytoy, tadida kayat amabati dagiti bangkay, kadagiti cross, iti aldaw a panaginana, tayo na isang sangayan dayta, ta mapasungad nga aldaw. Napanngaro dagiti soldado, ket tinukol da dagiti saka, dagiti dua alalaki, akadwa ni Jesus a nailansa. Ngem ididumteng da ken ni Jesus, nakita da anatayen. Isu adidan tinukol dagiti saka na. Nupay kasta, induyok ti maysa kadagiti soldado tipika na iti bakrang ni Jesus, ket dagos apimsuak ti dara ken danom. Agtugaw tayo ta intay denggen ti panakairanod ti maikanem abalikas, babaen ken ni Jose Belio. Naimbag, malam tayo amin, siyak ni Josibilyo, nayanak iti maysa aman nalon. Maysa ngagserserbi, kinapo kas maysa nga kulay. Dim makilak iti maysa pamilya, ngagtaltalon. Nakita ko winno, na matangak iti rigat dagiti naganak mi, day nang kindadi, alakay. Iti kabanbanwagan da pay lang, inaramid da amin akabaylan da. Tapno makaturpos kami ng anak na, ngayon, itigasat na da kami ng anak, hangmi ngayon ikant importansya na itirigat dagiti naganak mi. Ngayon, adda dagiti daduma
akakabsat ko, ang nakaturpos iti kuliho. Ken mayatin ti biyagda. Akas may kadwa nga anak, amok, apilyor da ito'y, iti naganak ko. Gaputa umunalaing ngadang ti kuliho ti nalpas ko. Akas may sa atan nga ama, ngadaan iti pito nga anak, talo nga babae kinupat alalaki. Adda dagiti problema ngayon kami napasaran. Adu ti kayat ko ngahang kuma ang mapasamak takadagiti anak ko. Akas napasamak kanyami anaganak da. Ngem gaputi rigat tibiyag ken may sa aman nalon hangko amaited amin akasapulan dagiti anak mi. Adda pay di kasapulan nga yabak dagiti anak ko ngem tapno tulungan dak iti trabaho. Handa pa yin na pa nagbasa tapno lang matulungan dak. Nudad duma mapasaktak isuda no madidak suruten. Amok ngado abasol ken nagkurangak kadagiti anak ko. Napadasa mi pay di saan amangan gapu tawan tinagyan ti pagbagasan mi. Naimbag laingin tanagagit ni bakit ko ngagmulay ti kamuti. Ken kadway nak ngagmulay ti mais. Tapno, laing mapidpid, iti bisen dagiti anak mi. Kasapulan, ngaglingtan ni bakit ko, iti mais, winno kamuti. Amok nga do arigat ni inada, bara kargiti anak mi. Nudaduma, ung-ungtak, no apay akas jay, ti panang isakit na, kadagiti anak mi. Uray maditi araramidin da ngem gaputa may sa isuna akanayon a makentabay kadagiti anak na. Naoperaan tinada gapu iti mayuma. Ket pagyamanak iti apo tasak successful operasyon na. Siya kuma akas padre di pamilya. Itag provide iti maited amin akasapulan ngem saan una akpay lang dagiti bisyo. Dagiti kuma masapulak itid ko para kanyada. Ngem awan. Gapu tahan akayatin diyan may kadwa nga anak ko trigat ngayon na mapaspasaran. Idi adda isuna iti grade 2. Simburot isuna iti kasinsin ko at taga Laguna. Ngamok anasaysaya at tibiyag na kadakwada. Napalabas di manu atawin, dagiti anak ko nga talo babae, napandan nagkatulong kadagiti kabagyan mi. Tapno lang matulungan da, dagiti kakabsat da, kenda kami anaganak da. Akas panpanunutek siyak nga ama, awan man lang maramidan na. Han ko man lang may kan isuda
iti tinamay iti biag. Adda ti pagteng ti biag mi, at ti maysa nga nakukit masikog asim mangpot. Iti balay mi. Permiti ungit ko kan tamadik ammo no apay anapasamak kanya na. Day takit jak nakapakadaan day ta pasamak iti anak ko. Ngem awan maramidak nudikit pakawanek ken awaten. Atta adda isuna iti duang anak. Kastamanin ti napasamak di maysa nga anak ko. Simmangpet isuna iti balay. Ngadda awit-awit na nganak na ket jak amuno anya manin ti bagak. Atta adda isuna ti dua nganak. Kiti pagyamanak kit nasaririt dagitoy nga apok. Amok abasol ko no apay akas ta tinapasamak kadagiti anak ko akas may sang ama. Isuda ang mapabasol, didak mapabasol, pagyamanak laingin, kadakwada, handa, anapanunot, iti dakis para kadagiti anak da. Gapu tawan, amada, dagitupat, siyak akas luluda, arangidek amin, tapno mariknada ti addaan iti ama. Tapno may kanda iti naranyag abiyag dagiti anak da. Uray nasakit kanyada apanawan dagiti anak da. Napanda iti balasi taaw. Tapno may manggod. Aging ga ita adda pay lang jay kit aramidin da amin akabaylan da tapno lang may kan itinaranyag nanamay abiyag dagiti anak da. Tamadida kayat amaranasan dagiti naranasan da idi ubing da. Dagitoy nganak da at aramidin da amin akas sukat itirigat dagiti inada. Agbasbasa da nalaing kinhanda liwayan asa angek kanti medalya tibagbagida kastamit dagiti inada. Ngem agyamanak iti apo nga uray kasatno kinarigat ti biag naadaanak iti anak anagturpos iti kulihiw. Tay naramid da amin tapno lang makaturpos da. Jay inauna nga anak ko nagadu dagiti trabaho ngan nain nastrikan. Tapno laeng makaadal. Dakkel ti panagyaman ko iti kabsat ko anang tultulong kanyana. Itata addan ti maysa mayatin iti trabaho na ken addaanin ti pamilya. Naglabas manin ti manu atawin, nakapag paggraduarak
iti dua nga anak iti kuliyo. Adda-andan iti mayat ti trabaho na. Dagiti anak ko ket addan ti permanente anyan nga ragsak ko. Tamakitak dagiti rigrigat ken gagitda ken babaen ti kaasi ti apo ket mayatin ti biagda. Dakkel ti panagyaman ko ken Apo Diyos tabadida kami abinaybayan nalpasen ket natungpalen dagiti ka nagtingan dagiti anak ko. Amen. Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, tinungpal ni Jesus ti misyon nga inted mo ken kuana. Pinili na kam amay kameng iti binukel na at tao na. Kas iti panangibaon mo ken kuana, kastamet ti panangibaon na kada kami. Tipon-tipunen na kami akas anak mo, nga adaan misyon amang pasaya at tibiyag. Mangrukat ti anyaman ang makadadael biyag, ken mangisalakan iti dakes ang mangirurumen ti biyag. Pagkaykaysaen na kami akas anak mo, arumkwas iti panakaadipen iti kasasaad a panakaparparigat. Daydayawen da ka Ama, sika ti pagtaudan ti misyon a makawayawaya, ken makaisalakan. Amen. Agtugaw tayo. Maikapito a balikas. Tumakder tayo tayintay denggen ti maibasa. Ti Ebanghelyo ti Apo kas insurat ni San Lucas. Dandani tinga ti aldaw iti agsipnget iti entero adaga ket nagpaot agingga ti alas 3 ti malem. Napigis a naggudwa ti kortina a naibingbeng iti templo. Nagpukaw ni Jesus iti napigsa. Ama, kadagita imam yawat ko ti espiritu. Apaman anasauna daytoy, nauyusen ti biyag na. Idi makita ti kapitan dagiti soldado ti napasamak, nagdaydayaw iti Diyos. Pudnong awan basol daytoy a tao, kinunana. Nakita dagiti tataw anapan nagbuya ti napasamak, ket nagawid da amin amang dandanog ti barukong da, amang ipakita ti panagladladingit da. Iti adayo abasit, nakatakder dagiti amin agagayem ni Jesus, ken dagiti babae asumursurot ken kuana manipod Galilea. Nakita da dagitoy anapasamak. Agtugaw tayo tayintay denggen ti panakairanod ti may kapito a balikas babaen kini Charo Hironelia. Naimbag malem tayo amin kaparokyaan ken kadagiti bisbisita. Siya ni Charo Bawilan Hironelia, taga Dinaratan, agta 2031. Anak day di Tito Lawagan Bawilan, keni Elma Pilayan Bawilan. Naikamangak dito'y sentro, Poblasyon Norte. Naiyanakak nga dakakambal na kas pag-aamuyo nga kaadwan, iso ni Chato. Ibilang ko dayta amay sa regalo. May sa akari nga mangibaga nga kanayon nga adakadwak, nanipod na yanakak. Ngem itibiyag, adu ti pagrikusan na. Idi duwa a Domingo mi paylaeng, sipod na yanak kami. Dagiti naganak mi, damamang ken papang. Agpada aman nalon, nga adaan piton nga anak. Inaramid da ti maysa na sakit, ngem napnuan ayat a desisyon. Ket intaleknak iti antimi, ti kabsat ni mamang ko. Ket awawagak isuna iti nanang, iso ni Nanang Maria. Ninanang ko ket baak wenno single. Innala ket tinaraken nak kaspudpudno nga anak na. Siyak, isuna, ken tinaudi nga kabsat na.
Ta kami iti nagkakabalay, ingana nga nangasawa ni Uncle Freddy. Isuda tinagbalin nga nanang kentatang ko iti kinaubing ko. Narigat ti biyag. Ngem ti pamati na iti apo ni nanang ko nabuslon ken napudno. Insurunak nga agbalin ang napakumbaba. Managyaman ken managbuteng iti Dios. Malagip ko launay iti ubingak, kanayon ko adamagan ni nanang, no apay nga masapul nga kami pay laeng jay simbaan ti di Domingo, ket mabalin lat tamuten nga jay balay ti pagkararagan. Saan kon ang malagip, ti eksakto asungbat, ngam sigurado ak, anay palawag na anasaya at kanyak. Babaan iti adu a sakripisyo, nakaadalak ket naalak pa iti diplomak, ingana an ipasak di board exam ko ti kina-teacher iti 2013. Makalawas after my graduation, inturturod ko iti napan nagbirok ti trabahok ti Manila. Pagsayaatan na, taadda dagiti kabagyan, isuda tinang tulong kanyak, ket nakastrekak kasmaysa nga English as a foreign language teacher ijay Lasal Araneta. Kalpasan iti 8 a bulan na nasurok, ada opportunity nga gisuro dito Ilocos Sur. Iso ang nagawidak, ket nang isuruak iti nagbasaak iti college, ijay North Luzon Philippine State College, nga ISPSC main campus tatan. Kalpasan ti 2 atawen, pinadas ko iti nag-apply iti public, iti DepEd. Ket kaas iti apo nakastrekak. Permanent position ket ditoy pay mismo nga ili tayo. Siya kapo ti maysa nga teacher ditoy Salcedo National High School. Kas maysa nga teacher, kunada dakkel ti chance nga agbaak ka. Nang runa tati kabalay ko ket baak nga rod. Agpayson sa daytoy kun kunak idi. Ta 21 years old nak idi nakastrekak iti DepEd. 25 years old kon, awan pala ang timakuna nga seryoso a boyfriend ko. Seryoso ko nak taadumot dagiti nagparamdam, nagaram, nakafling. Ngamtay seryoso at talaga katawan. Dimteng pay metirik nak meten nga kunkunak sana all my boyfriend. Ket isu, inkararag ko laeng met, tamamati ak, nga uray dagitoy abanbanag ket kasapulak iti Dios. Ingana nga iti maysa, ngal daw, inayaban nak ti gayem ko ni Sir Harold Watang. Nga napan nag-attend ti debut ti anak ti maysa metla teacher jay Galimuyod. Maysa kadagiti kadwami ket maysa metla nga teacher iti elementary to Salcedo ngem saan ko unay ngam ammo. Amok tinagan na ngem saan kami a friends. Ket DJ kami nagam-ammo ken ni Sir Melvin. To cut it short, ison ti rugi ti amin ngam ammo, tulod-tulod ket nagbalin nga boyfriend ko. Siya pala ang sagot sa mga panalangin ko. Ingana nagbalin kami nga, okay ket naalam iti blessings ti both families me. Ngam ti relasyon mi of course saan nga perfect, ngam kadwami iti Dios. Ni Sir Melvin saan a member ti Roman Catholic. Ngam nanipo di diagayom kamin, sumursurot kanyak, kasamuyo, siya kat maysa nga IYM leader. Agat attend pay muton, karagiti daduma nga gatherings tayo. Kunak idin no isupay ti saan min apag kinawatan, tagduma kami ti sekta. Ngempulos, ajak in baga, wano inubliga isuna nga masapul nga agkatoliko met. Pagyamanak unay ti apo, ta isu simurot asi ayat, ket inarakop na tinakatulikwan na pamati nga disnodo. Diyakam mo, ngam kasjay. Kaslano da duma, mas payen nga iso na tinaak-active ngam siyak. Ket bigbigak nga rod amin, nga ti apo, ti agargaraw. Fast forward, kasla vlog laeng. Idi nga rod June 26, 2021, pag isupay lang gawawan ti COVID-19, nagkasar kami ditoy ili, ditoy simbaan, saan pa'y nga nalpas idi. Ket da kami, timuna nga nagkasar itoy barbaro nga simbaan tayo. It was very challenging. Tati venue ti kasar ken reception kuma, ket ijay dinaratan. Ngay a week before our wedding, ada nag-COVID positive jay dinaratan. Saan nga mabalin?
Awan choice no di ialis mi ti venue. Ijay kumamanon balay da Melvin, ita Poblacion Norte, ngam nagka-COVID manon da jay mismo nga kaarubada. Isu ajay bakaan resort idi ti reception kat itoy ti seremonyas. With all the very challenging health protocols and COVID matters, napalalo ti panagyaman mi, ta nagbali na successful. Ken that day, sana nagtudo. Ket the day before, nagtudo tinapigsa ang nagdinakkelpay ti karayan. Manon, patyan mi, it was all because of His love. He made it happen, kada kami nga duwa. Kas agasawa, kayat mi nga rod iti anak. Sino nga minaya? Ti agasawa nga handa nga kayat ti anak. Napalabas makatawan, awan pa iti anak mi. Adu asaludsod, adu akantyaw kada kami. These are one of our silent battles fought with silent prayers as married couple. Napang kami iti doctors, sinurot mi dagiti traditions. Napang kami nagpilgrimage, kadagiti na duma a pilgrimage places. Ngam awan lata. Ingana nga insardeng min tinapan ti doctors. Ngam ti panagkararag mi saan ang nagsardeng. Saan mi na pinanpanunot kat adan tulatan no adda. Kinun ko nami. Malaglagip mi unay, tinbaga ni Apo Garrett kada kami ni Melvin. At danton, saan ka pumanaw to'y Salcedo nga awan pay. Thank you, Apo Garrett, for praying with us. Kati Diyos na imbag unay. Ta iti tiyempo nga saan mi nga ninamnama, may nga aldaw, October 9, 2023. Adaak idi ti trabaho iti eskwela. Kaslag trangkaso ti riknak, ngagkakapsot ken makaid idanak, adyak maawatan. Ti schedule ko idi kat 6 a.m. to 2 p.m. Ta naka-shifting kami to eskwela idi. Alas 10 ti bigat malpasan ti klasek. Nagpakadaak ken ni principal nga agawid akon. Kat idi agpakadaak, insungbat na kanyak. No sabali ti marikriknam, inkakit di agpiti, kunana kanyak. Ngem jak pinanpansin. Idi agpakadaak manen kadamami ken dagiti kakadwak ijay faculty, inbagadamot laeng, inkakit di dumagas ti piti, baka sabali daytan. Ngem kasladyak kayat, ta baka isumot laeng manen nga negative tumot laeng. Adu-adun nga pregnancy test tinausar mi. Ngem idi rumuarak iti gate, malagip ko nga awan pay agpayso iti period ko day taabulan. Iso di magasak di pharmacy ket gimatangak, ket imbulsak iti uniform, ti blouse ko. Idi makaawidak, na awan jay panunot ko day ta nga pregnancy test. Ngam idi sukatak ti uniform ko, nga iso na kay bulsaan ti ginatang ko apiti, nagtenag. Kun eksakto ang makaisbunak day ta nga oras. Inalak nga ro day ta nga piti, ngam sa anak nga expect. Hidin ta na ikabil kon, nausar kon day ta nga piti. Duwamot ton jay ugod, 2 red lines, positive. Inpa-confirm ko pa nga inpakita ken nanang. Tinawagak nga dagos nila kay ko, nga daday ta nga aldaw, nga day tangal daw kat sa ang kupay nga feel nga kasasao ta LQ kami. Ngam tinawagak. Ay na, palalo tiragsak na. Kat nagawid pay nga dagos, uray no adda isuna iti trabaho. Intawag na pay nga sigod kada mamangkin papang na. Intawag kumot kada mami. And we have the highest level of happiness knowing we are already pregnant. Saan amalmalpas a thank you Lord tin kamay balbalikas. In message ko pa yun na dagos ni Dr. nga OB-GYN ni Dr. Grethel Hagaser. Isu pagyamyamanan mi taday suna nga mabalinlat ta akuntaken. With the history of my sisters,
Ni manang ko Joy kay ni kambal ko nga Chato, who had already 2 stillborn children. In reply nga dagos kanyak ni doktor, nga masapul ko mo ti mapanagpa-test ti apas. Anti-phospholipid antibody syndrome. Napang kami nagpa-check up nga personal kini doktor, idi October 11, 2023, tayo so ti aldaw ti clinic na jay kandon. Diyak mo no anya ti riknak. Diyak mo ti napasamak. Taidin madamang ay explain kanyak ni doktor, nga 6 weeks pa ilaang ti sikug ko, katawan pa ti heartbeat ang makita na, ibagbaga na jay ipapangko pa nagpa-test ti apas as soon as possible, either ijay Ilocos Norte or Baguio, tay sulaang tayan na day ta-attest. Bigla ang nagkakapsuta kat bimagsak ti bipik 50/30. Ingana nga nataranta da amin nun ijay clinic kat inas-asikaso nak. Nga midikwan makasarwaak kat ditan ngayon inot nga nagsubli ti riknak. Nagawid kami kanilakay ko, uray no kasjay. Kaya tada itoy, we have Jesus and our family with us, kinun ko nami. Idi October 13, 2024, napang kami nga rodjay Bagyo. Pagyamanan, tanairanaday tanga aldaw nga wan obran ni daddy katsut ng kuyog kanyami. Saan mi apinan panunot ti kadayuna? Ti gastos, tanangina nga rod day taates. Napang kami jay high precision diagnostics jay Baguio City. Inalaan nak nga sigod ti Dara. Dara nga nagado, saan nga kasla jay alaan da no agpalab test ka, no agpa-check ka ti sugar, cholesterol, basta ado-ado. Kalpasan na, inbagada nga after 2 weeks ti result, ngem jay online, baka 2 to 3 days lang. After 2 days nga rod, kinitak ti result, insend ko ken doktor. And yes, positive ulit. Ngem this time, dahito iti positive nga saan mi kumaakayat. Adamot apas ko. Dahito nga syndrome kat jay kano cells ti bagik, ag-create ti antibodies nga mangpatay kadagiti good cells. This is an autoimmune case. And this occurs more during pregnancy. And that is our case, our family case. In-require na nga ron ni doktor nga agagas, katjay agas ket through injection. Dito'y mismo tiyan ko, ti pakaitudukan na every day. Kanday ta nga agas, saan nga nalaka? 800 plus, 900 plus, or 1,000 plus ti maysa. Depende no sa dinno a pharmacy ti ayan na. No adamet maala ni doktor, 300 to 400 plus ti maysa. Of course, uray no kasta, narimbawan dagita apasamak iti naragragsak, gapu ti panunot mi at tanton anak mi. Impakaamumi ti pamilya mi ti sitwasyon, ket dita apalalo, aliday dagiti kakabsat ko, nang runa kinimanang ko a Joy, ako nana. Ingkarkararag ko asa ang kumamutan, tasyaklatan. Ngam awan ti mabalinan mi. Rinagragsak mi ti rinabii nga matutudok ti injections. Thank you, Kuya Kevin, ken ni Hazel nga naanos nga mangitudtudok day nga agas kanyak idi nga masikugak. Aside from that injection, hadupay digiti agas sa sabali. Bigat ken malem nga ag-monitor ti BP. After 2 weeks, nagsubli kami ti doktor, ket ditan nakita ti heartbeat ni baby. Yes, we were so happy. And little by little, naamuan ti tattao. Ket palalo, tiragragsakyo para kada kami. No ada kong mapay word nga mas intense ngam challenging ket isuti pa nang describe ko. Inaldaw nga injections, adu nga agas, nangina, adayo, nagtuok. Adapay test nga kunkunada nga 24-hour protein test nga ijay payla ang ITRMC region ti pakaramidan na nga naaramid ko. Ngam kaskunak rinagragsak mi ti amin. Sinurot mi amin nga kuna ti doktor, inalwadan mi ti panagsikog mi.
Inbaga ni Dr. Kanyak nga due to my condition, abuton mi ti 28 weeks. Then ag-inject na konti para lungs ni baby. Kasi no apas case kakano, katakal ti tendency ng earlier than the due date ti panaganak. Thank God, naabot mi ti 28 weeks. Then kunana, we're doing good. So paabot natin ng 34 weeks. Still, naabot mi ti 34 weeks. Nga okay kami. Then came 35th week. Nakita ni doktor nga basit ti baby. Iso ko na padakkelan mi pay ket ag-take nak iti vitamins. Tano saan pay nga dumakkel ingana next week i-deliveran tapno ituirwar nga parwaran. Dakkel tinamnamak kasi DJ anak ni manang ko nga nagbalin ket 2.1 laang idinayanak kaslabao ket nagbiag dakkel nga ubing tatan. So nga dakkel tinamnamak. Iti day tamot lang nga aldaw, imbaon na kami nga mapan agpa non-stress test. Dito'y nga makita, ma-check ti heartbeat ni baby no okay or stress isuna. Napang kami nga Roje Candon City Hospital, ta isulaang manan ti hospital nga ayan na dita Candon. All goods. Inbaga nga ro ni doktor nga agsubli kami ulit after 2 days for NST ta mamonitoran ni baby ta anytime kat ma-deliveran. That would be May 11. Ta May 8 day check-up ken NST kon ana pasama. Itirabi iti May 10, 2024. Saan ko amuno anya tinapanpanunot ko. Ngam nagisimpan ako ti hospital bagmi kini baby. Inururay ko pa ni Melvin dayta arabii, tadyak may serra dayta luggage nga nangikabilak ti gamit mi. Iti parbangon ti May 11, biglaak ang nakariing, gaputa very active ti ubing. Agkugta-kugta iti unag ti tiyan ko. Iti agsapa, nakariknaak ti sakit ti pusong ken likod, adyak ma-explain. Ngayon panagkunak, ket labor siguro. Or gapungatan tanangaton ti tolerance ko iti sakit, hangko amon no anya dagita nga marikriknak. Nagtuloy kami na paniji Candon City Candon City Hospital para iti check up ko, NST, and we were fine. Kadwak nila kay ko, ni ading ko, kanti may sa aka na kanmi. Taisudan to ti kadwak nga agawi doon. Tani Melvin, day tangal daw, ket mapanmet jay UNP para jay panang pa-check na, iti thesis na, jay masters na. Idiada kami ti dalan, talaga nga, iyaw awang ko da jay marikriknak. Ket lukluk-wak pa nila kay ko nga kinunak, what if ibagada nga aganak naktatan? Dimanon kami jay Candon City Hospital, agarop 7:30 a.m. Nagdiretso kami jay Ruarte OR, taijay tayan na jay test. It seemed that everyone's busy, tadan sa dua nga agidan nga operaanda. By 8 a.m. siguro napanak mismo. Dita nakita nga kasla the blood spotting ko. Intawag ko nga dagos kin manang buena, ti secretary ni doktor, kat imbaga ni doktor, nga no kayak pay, kat agpa-test nakpay, sanak tumapan ijay Candon Gen Hospital, tadi jay titulag mi, apaganakak. Kunak kayak pay met, okay na. Tinawagak nga ron ni Melvin tag sublin, kat jay balay, tinawagak pa yun tayugda, tigamit mi, takunak aganak nakon. At 8:30 a.m., si mangpot tay midwife at tagayan mi nga duty EJOR ni Swanily Domisio. Isu nakita na kami, isu laang ti time nga panaka-accommodate mi ket in panak di jay ayan ti NST machine. And there, narigat dan nga birukon ti heartbeat ni baby. Adda ngam agawan manon. Then because busy sila amin di other rooms, awaan ti talaga anak kasango kaniyak. 5 sa nga pulo, tsaka mo numano nga medical staff ti nagsusublat, nga umay mangipadas nga mangisimpa di machine, ket birbirukon dati heartbeat ti ubing. 9:30 to 10 a.m. siguro nag-decide na nga apan kami latan di Candon Gen Hospital. Eksakto matlangan nga agpakpakan doon ni Dr. Gretel nga aga po di La Union.
DJ Candon General Hospital, duduwa kami kinilakay ko. Taniading ko, kintay ka anak kak, pinag-awid ko, taimbagak ngay sudat mapan mangala, ti gamit ko. DJ Candon General Hospital, dinamagdano manunga weeks. 36 weeks and 2 days, ma'am. Yung bagada nga, na kami nga awaton. Kasi haan nga mature pa, DJ, anak ko. 38 to 40 weeks ngamin, tima ko na nga mature. Tsaka muna niya't mariknak idi. Nga mahaanak nga agsangsangit, DJ nga type. Tinawagan mi ni Dr. Gresel, makaungot pa'y mo't piman. Ano bang problema sa kandon dyan? Nga maawang kanugamin ti pijada. Nga mangkita, iti premature baby. Kas dapay mo't nga nairana nga awan ti obida. Timawag kami ngorkin ni Doc Gretel kat kunana, iyag yung arudon dito ilaon yon. Nagsubli-subli kami iti dalan. Ada kami iti diversion road. Idi baga ni Dr. Gretel manon nga mapan mi padasen di resonable. Idi asidag kami di resonable timawag ulit ni Dr. kunana, ayaw nilang tanggapin. Handa kami manon nga inawat, ije resonable, with the same reasons. Dalhin nyo na lang dito sa region, pero hindi na ako ang gagawa, ako na ni Dr. Gretel, kasi agpakpakan doon ni Sunan. Nag-decide kami nga rin kini Melvin, nga agdiretso kami dyan La Union. Nga di ko antimawag man ni Doktor. Ano, gumagalaw pa ba? Anong nararamdaman mo ko na kanyak? Hangko nga amon no anya ti marikriknak. Imbagak, diya ka mo dok no niya dahito no agargarawo no anya, basta ada na sakit. Kung nangarod ni doktor, hindi na pwedeng dalhin sa La Union yan. Kailangan i-deliver na dyan sa Candon. Tawagak ni Doktora Escobar, bareng aday suna di Candon City Hospital. Dumanon napang kami latangaro doon di Candon City Hospital. Ngami amuno anya manon ti mapasaran mi. Ngam timaw pagsangpot mi di Candon City Hospital timawag ni Manang Gretel kat kunana. Hawan ni Doktora Escobar, nga mada ni Doktora Bautista. Isu nga kapanpanaw launay dita hospital. Inadmit na nga ro di hospital in panakadagos si emergency room. After 3 minutes si mangpot ti basit pitit nga doktor. Siyak ni Doktora Bautista, da kayo ti kasinsin ni Gretel kunana. One doc. In Doppler na nga dagos ti tiyan ko, mawan ti makita nan nga heartbeat ni baby. Ginuyod na ti stretcher nga yan ko, kat inserek na iti ultrasound room. Iti inserek na ti ultrasound room, haangan nakaunag ni Melvin. Ngam gaputa baliktad, dayjayan ti ulok, inruar nak ulit ti ultrasound room, kat pinaliktad nak, nakastroke ni Melvin. I was so calm at that moment. I was just praying. And then, hindi makita dati ultrasound, awan, ti heartbeat ni baby. Nakita tilangan nilakay ko, nga hangko nga may explain. He was so disappointed, nakalidli dahil ti rupa na. Ditak ngayon baga, ti kararag ko. Hapo no saan mo nga palugudan ti biyag ti anak ko, isalbar mo ti biyag ko. Inulit ni Dr. Tolentino, ti ultrasound, ta isunakit nga rin nga talaga ti sonologist. Kunana, adapay, nakapsut habulon nyo. Hangko nga muna niya tinapasamak ng tay doktor nga nakabat-bat-batit pa ngam siya. Ginuyod na ti stretcher ko in pangatunak nga impanjay, second floor nga may sana, indiretso nak ti OR, emergency CS kunana. Nagbiit tinapasamak. Amin nga nurses, amin nga midwives nga da GOR nagsartong da para kanyak. Naaramid ti emergency cesarean section. Kat kunana ni doktor kanyak, sakbay da, nga iwaon ti tiyan ko. Charo, irwarta, ngam saanan nga siguradong agbiag kunana kanyak. Kinunak, has in very calm na.
Noan niya ti pagayatan ti Apo Dok, isu ti surutag. Santo nagkarkararagak, hawan ti bibiyang ko, numawawatan pa iti Santa Maria, Ave Maria, kada amami ijay nga ipagbagak. And right at that moment, when they started the operation, kinunak, Ama, kadagita imam, iyawat ko, tibiyag mi. Kadagiti makaamo no kasano ti masesaryan. Amuyo nga ti masesaryan ket kasla na ilansa iti krus. Nakadagpa dagiti duwa nga imam nga hamo nga maigaraw, tada dagiti aglalaok nga naitudtudok kada na pagkapagkat. Kastamat nga ti akagudwa ti bagim, saan mo nga maigaraw tay sukot na anestesyaan. Inulit ko manon, Ama, kadagita, imam, hiyawat ko ti biag mi. 12:01 p.m. Nairwaron ti anak ko. Awan, tinanggag ko nga sangit. Nga maanak nga agsang sangit. Imasidag kanyak, dagiti medical staff, apaya nga hanyag sang sangit ni mami. Hangko nga amo. But I was the strongest at my weakest. Nakitak ngamin, tirupa nila kay ko, kutno siyak pa'y panunutan na, ad-adda nga marigatan. Ket amok tirik na, dagiti adda, tiruar nga membro ti pamilyak, tanapadasak ket nga rod, idi ni manang ko, kinikambal ko, iti nakapadas daytoy. That was May 11, 2024, 12:01 p.m. Nagtudo, tinakapigpigsan, umalagipyo, idi last year, naggurood, ken nagkimat. Dayta nga aldaw, ket aldaw sakbay ti Mother's Day. It's as if ti langit nagipagladingit kada kami. Para kadagiti daduma, dagiti kayat day ti biag ket nalakada a maala. Ngem para met kadagiti daduma kas kada kami, milagro laeng timang paadda. Ijay nga rod hospital, nagyang kami iti duang aldaw. I was really very calm. Uray damagon nyo, tibantay ko ni Manang Eileen. Ingana nga idi agawid kamin. Ison tinakariknaak iti palalo aladingit iti pusok. Second floor jay room anagyanak. Kat intulod nak nga rod ti maysa nga staff, babaen ti wheelchair a bumaba. Ijay unag ti elevator, dinamag pala ang mut na nang itulod kanyak, no ayan nakano ti anak ko. Ti anak ko, inyawid na mutlaang iti rabi iti May 11, ijay balay, inyawid nila kay ko. Ti May 12, Mother's Day, napandamot lang in punpon. Pinunpon niya po garet, ijay balayon ti alas 12 ti rabi mutlaang, ay aldaw mutlaang. 24 hours na kada kami. Imbagada nga urayon dak nga maangkong kinunak nga haan, hangko nga pinatudukan ti formalin ti anak ko. Ididinamag nga rod kanyak dayta nga medical staff no ayan ti anak ko sa anak nga nakasungbat. Idinada kami itilugan, ket tumalyawak iti likod. Awan mo ti anak ko akadwami. Dita na makasangitak, ngemjak in padlaw ken lakay ko. Kinitsato ken Manang Eileen akadwami. Idi makaawid kami, ad-adamanon. Rinabii nga anytime, agsangsangitak. Awan ti bibiyang ko no adda makangeg. Uray nakaturog ahon, bigla makariingak ket agsangitak. Binigat adyak ammo no kasano iti agbyag. Literal, kas jay gayam. Kasla kayat kulat tamutten nga awan ti mapasamak. I was alive but dead. Adapay na minsan nga kasla feeling ko man, ket sa anak nga maawatan nila kay ko, tay baga na usto kanon ti agsangit. Ngam inawat ko isuna, ket impalawag ko ano jak irwar, baka mabagtit na kon. I don't know where and how to begin. Ket pagyamanak lata ti Apo, tamanipod in pakaawat ko kay lakay ko day tariknak. Saan na ko nga kinontra, no di kat kinadkadwa nakpay. No daduma, dua kami pa yun ngagsinsinangit iti unog ti kwarto. Kas may sa government employee, na ikan nakiti 3 months maternity leave. Iso nga pagsayaatan na,
Sa anak nga nagsubli adagos iti trabaho, kat na ikanak iti gundaway, amang process iti grief, iti panakaawan ti anak mi. Agpaiso, adulat tamot dagiti napasamak anasayaat. Sa anak anan I was fine before, during, and after my emergency CS. At dadta ti pamilyak, gagayam ko, mangkadkadwa kanyak. Bigbigak latta, ti adu a bendisyon ti Apo. Ngem, kikinapudno na, despite kadagitoy nga adu nga paspasamak, adulat ta dagiti questions ko. Ket isu dita, nga na-test manon ti pamatik ti Apo. Nang nangruna kadagiti adu nga messages, kani bagbaga ti tattao, nga plano ti Diyos dayta. Kinunkunak plano na nga rudaya. Ngayon, sinumbatan na ti kararag ko, tapos inala na mutlaang. Your messages, for me, that time were not very helpful. Iso nga, haanak nga rimrimwar, haanak nga grep-reply, kat sa anak nga agsasao. Karagiti si marunong nga aldaw, naalak tirik na kat agbasa-basa ak iti libro. Pinadas ko pa yung inukrat ti Biblia, ng madi nga sumrek kanyak. Nagbasa ak iti libro nga sa Bali. It's okay that you are not okay by Megan Devine. Ti author na kat padpadak nga stillborn child mom. Kadagita panawon nga inininot anariknak ti adado akin na imbag ti Apo kanyak. Ti pamilyami despite tinapasamak. Naimbag at talaga ti Apo kunak. Ta iti sumarunumanon nga lawas. Ada libro ngayon patulod ti maysa anasaya at agayum ko ni Wilmer Laagen. Tanayra na kanu nga napan ijay bagyo kat nakita na daytoy a libro para kanu kanyak. Ti title na Holding on to Love After You've Lost a Baby. Isungaro ti maysa anang isuro kanyak. No kasano ariknaan lata iti ayat despite iti napalaos a sakit ken trauma a marikriknak. And slowly, quietly, God began to breathe on the ashes. Na-realize ko dahito yung aladingit, dahito yung asakit, dahito yung akurang iti puso ken biag mi, kat may sa sacred ground, kapadasan mo't ni Jesus mismo. Amo ken nariknana mo't what it meant to give up. Ti agayat, ti makapukaw, makarikna iti sakit, ngum si tatalaglata. And so today, I stand here still grieving, but also still believing. Saan ko kumaan na balinan, tinagtakder nga agsasao dito ita, no saan nga iti kinaimbag, ayat ken namnama nga gapu iti Apo. Gapu takas ken Jesus, anang ikumit ti Espiritu na iti Ama, kastamet kanyak, nga insurrender ko iti amin ko, tiliday ken ladingit ko, dagiti adu-adu adamag ko, dagiti arapaap nga saan na pimmayso, ti anak ko nga agnanayon to nga ayaton mi. Isurrender ko nga rodamin iti Ama, ima iti Ama, nga iso nga nangagan matlaang ken Jesus anay lansay iti krus. Kat nangagan matlaang ken kuana iti panagungar. Saan ko amawatan dagiti apay ngam agtalekak iti sino. Ti panagtalek ket pamati ket saan lang gayam nga kadagiti tiyempo masungbatan dagiti kararag ko. No di ket ti pay tiyempo nga saan ang mapalugudan dagitoy. Ama, kadagita imam iyawat ko to espiritok. Saan laeng nga iti papatay, no di ket iti biag. Saan laeng nga iti panakapukaw, no di ket iti amin apang rugrugyanan. Iti tiyempo ti panaguray ken liday. Agpaiso, dagiti takyag ko, ket empty. Awan ti anak ko nga awit-awit ko, nga may ti pusok napno itinamnama. Because even here, even now, God is still good. And I will trust Him again. We will trust Him again. My saak a grieving mother, but I am also a fierce and brave warrior. Kat agtuluyak nga mangsangoy ti biag, with courage, knowing nga sa anak nga agmaymaysa iti dayto nga healing and remembrance. Takas ko nakitay, nayanakak nga dakakambal na, nayanakak nga dakadwa na, ket kanayon nga ruden nga dakadwak, babaon iti ayat ti Apo. Amen.
Agparintumeng tayo. Diyos nga Ama, sika tinangiyawatan ni Jesus ti Espiritu ken kananakem na. Tilaeng nakem mo titinungpal ni Jesus, ket insuro na kami amang tungpal met tinakem mo. Tulungan na kami amang tungpal iti pagayatam, nga agbiag, nga agkaykaysa, ken agsisinakit akas anak mo. Daydayawen da ka Ama, sika ti Dios ti kinaimbag. Amen. Agtugaw tayo.
Tumakder tayo. O apo laglagi pem kaditi asim, ket babaen ti agnanayon apan nalaknib mo, pasantuem dagiti adipen mo, agapo kadakwada, imbukbok ni Kristo ti darana, ket impasdek na ti misteryo ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar na, iso nga agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo tayintay denggen dagiti maibasa. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Kuna ti Apo, agbaligin to ti adipen ko iti aramid na, maitan-o ken maidaydayaw to iti kastaunay. Adu a tao tinakigtot, idi makita da, limaad ket kasla saan na tao tilangana. Ngem ita, adunto a nasyon iti masdaaw ken kuana, ket saan to a makasao dagiti ari, gapu iti siddaaw da. Makita ken maawatan danto ti pulos a didapay na amuan. Isungbat dagiti tattao, adda nga ta mamati iti padamag mi ita, siya sino nga ta ti makabigbig iti panakabalin ti Apo iti daytoy. Nagayatan ti Apo a dumakkel ti adipen na, akas maysa amula, a nagramot iti namaga adaga. Awan takneng ken daeg na tapno maawis na kami. Awan ti makaiayo abuya na, tapno makayawan kami. Inuyaw ken saan mi nga inawat, inibturan na tirigat ken panagsagaba. Awan kimita ken kuana, dimi inkaskaso akasla awan serserbina. Ngem sinagaba na dagiti sa gabaen tayo kuma, tirigat ada tayo kuma tinaglakam imbaklay na. Impagarup tayo at tirigat a naglabasan na, maysa adusa nga impatay ti Diyos ken kuana. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasol tayo, nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu iti dusa a sinagaban na, naagasan tayo gapu ti panakasaplit na. Mayarig tay amin ti karnero a napukaw, gapu nagturong ti tunggal maysa iti kinaykayat na. Ngem ipabaklay ti Apo ken kuana, ti dusa a maipatay kumakada tayo. Naparparigat, ngem inibturan na as ipapakumbaba, pulos asaan a nagsao. Awan imbalikas na, kasla urbon ti karnero a maipan iti pagpartiyan, kas iti karnero a mapukisan. Pulos asaan a nagsao, awan insawang na. Natiliw ken naikeddeng a madusa, ket naipanaw a mapapatay. Awan tinangay-ay itigasat na, napapatay gapu kadagiti basol ti sangkatauan. Naitanem a naitipon kadagiti managdakdakes, naitabon iti denna dagiti babaknang, idinto a pulos nga awan dakes nga inaramid na, wenno ulbod a sinauna. Kuna ti Apo, nagayatak ti panagsagaba na, maysa adaton ti papatay na amangyeg, iti panakapakawan ti basol, iti kasta, makita nanto dagiti kapututan na, ket atidugto ti panagbiag na, isunto ti maaramat iti panagbaligi, ti panggep ko. Agrag-unto manen kalpasan ti panagtutuok na, maamuan nanto nga adda serbi ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko,
Awiten nanto ti dusa dagiti adu, ket gapuken kuana, pakawanek tu ida. Ikakto nga rod iti natanok asaad, saad ay maipaay kadagiti natanok, ken nabileg at tao. Si aayat anang ted iti biyag na, ket naibilang kadagiti managdakdakes. Innala na ti lugar dagiti adu a managbasol, ket sinagaba na ti dusa a maipatay kadakwada. Ti sao ti Apo. Agyamantay ti Dios. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. O Apo, umayak ken ka tapno sa lakniban nak. Di mo kad ipalubos ang maibabain nak. Nalinteg ka a Diyos. Ispalen nak kuma. Kadagita imam, italik ko to'y kararwak. Si kanto o Apo, tibang isalakan kanyak. Ta Diyos ka ang mapagtalkan. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Amin akabusor ko pagang angawan nak. Kaimundak dagiti kaarubak. Kabuteng dak dagiti makaamamu kanyak. Numakita dak iti kalsada itarayandak. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Numakita dak iti kalsada itarayandak. Nalipatan dakon akasla akla natayen. Kasla akla maysa anabuong abanga. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Ngem agtalekak ken ka o Apo, ket kunak, sika ti Diyos ko. Addaak akanayon iti aywan mo, kadagiti mangidadanes kanyak, ken kadagiti kabusor ko, isalakan nak. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Kasyam kadi to'y adipen mo, isalakan nak gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo. Kumired kayo ket patureden nyo tinakem yu, dakay amin amang namnama ti Apo. Ama, kadagita imam, yawat ko ti Espiritu. Ti maibasa na adaw ti surat kadagiti Hebreos. Salimet mitan tayo nga rod, as ititibker ti pamati tayo. Taadaan tayo itinaindaklan akangatwan apadi, alimasat kadagiti langit, ken simrek iti ayan ti Diyos. Ni Jesus nga anak ti Diyos. Ti kangatuan apadi tayo, saan amaysa adi makipagrik na, iti kinakapoy tayo. Nudiket maysa anapadas, iti amin akita ti sulisog, akas kada tayo. Ngem saan anagbasol. Umasideg tayo nga rod as itatalged iti trono ti Diyos, apagtaudan ti parabor, tapno magunod tayo ti asi, ken masarakan tayo ti parabor, at tumulong kada tayo iti tiyempo ti pannakasapol. Baya ti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inyikis ken insangit na ti nagkararag, ken nagdawat iti Diyos, ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod ta natulnog ken nagpakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos. Nasusuro na tinagtulnog, babaen dagiti sinagaba na. Idi na aramid nga awan pagkurangan na, nagbalin apakaisalakanan nga agnanayon, dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Ti sao, ti Apo. Agyamantay ti Dios. Idadan ka ngagtong pagtibilbilin mo, maday dayaw ti balikas mo,
Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Ipanagtutuok ni Apo tayo Heso Kristo kas insurat ni San Juan. Gloria ti paay ken ka o Apo. Pimanaw ni Jesus ken dagiti adalan na ket bimalla siuda iti waig ti Kidron. Adahar din iti dayta adiso ket nagturong da sadyay. Ammo ni manglilipot a Judas dayta a lugar agsipod tamasansan nga ijay ti pag-uumongan ni Jesus ken dagiti adalan na. Iti kasta napan ni Judas iti hardin ket nangikuyog iti bunggoy dagiti soldado ken sumagmamano a gwardiya ti templo nga imbaon dagiti pangulwen a papadi ken fariseyo. Nagtagisilaw ken nagtagiarmas da anapan. Agsipod ta ammo ni Jesus ti amin a mapasamak ken kuana sinabat na ida ket kinunana. Si asino ti sapsapulen nyo. Simong batda. Ni Jesus at taga Nazaret. Simong Siya. bat ni Jesus ket kinunana. Siyak. Addamet ni Judas amang lilipot ngagtaktakder iti ayanda. Apaman asyak kinuna ni Jesus napasanod ket natuangda. Sinaludsod manen ni Jesus kadakwada. Si asino ti sapsapulen nyo. Kinunada. Ni Jesus at taga Nazaret. Kinuna ni Jesus. Imbagak lang aruden asyak. No siyak ti sapsapulen nyo, palubusan nyo apumanaw dagiti kadwak. Kinunana daytoy tapno matungpal dayti sa una, Ama, awan uray may saan napukaw dagiti inted mo kanyak. Adda idi budeng ni Simon Pedro, inasot na sa natinagbat ti babaonen ti kangatuan apadi, ket naisina ti akin kanawan alapayag na. Kinuna ni Jesus ken Pedro. Isublim tabuneng mo iti balay na. Ipagarup mo kadi ajak inumen ti kupa ti panagsagaba nga ited kanyak ni amak. Tibunggoy dagiti soldado nga idaulwan ti officials da, ken kastamet dagiti gwardiya ti templo, tiniliwda ni Jesus sa darenepet dagiti imana. Insaklang da nga imuna ken Anas a katugangan ni Caiphas a kangatuan a padi iti dayta atawen. Ni Caiphas tinang bagbaga idi kadagiti Hudyo anasaysayaat numatay ti maysa a tao a maipaay iti pagimbagan dagiti tattao. Simurot ni Simon Pedro ken Jesus. Simurot met ti sabalipay nga adalan. Amammo ti kangatuan a padi daytoy nga adalan. Isut gapuna a nakikuyog ken Jesus asimrek iti paraangan ti balay ti kangatuan a padi. Ngem nagbati ni Pedro iti ruwar ti asideg ti ruwangan. Iti kasta, rimwar ti adalan nga amammo ti kangatuan a padi, sana kinasao ti babae nga agbambantay iti ruwangan, ket pinastrek na ni Pedro, kinuna ti babae ken Pedro. Saan aya maysa kadagiti adalan dayta a tao? Simong bat ni Pedro. Saan? Agsipod tanalam-ek idi, nagpuor dagiti adipen ken dagiti gwardiya iti paginuduan, ket nagtaktakder da a naginudo iti lawlaw na. Napanmet nakiinudo ni Pedro. Inimbestigar ti kangatuan a padi ni Jesus, may papan kariti adalan na, ken panursuro na. Simong bat ni Jesus. Nagsauak asilalatak kadagiti tattao. Masansan ang mangisurusuro ak iti uneg dagiti sinagoga ken ti templo a pag-uumungan dagiti amin a Hudyo. Awan Apolos ti imbagbagak iti nalimed. Apay nga imbestigarin nak, agsaludsud ka kadagiti tattao a nagdengeg kanyak no anya ti imbagak kadakwada taammuda ti sinaok. Idi na isao ni Jesus daytoy, tinungpa ti maysa kariti gwardiya nga adda sadyay ket kinunana. Apay akasta ti panagsungbat mo ti kangatuan na padi? Simong bat ni Jesus. Paniknikam no addadakes a sinaok, ngem no pudno ti imbagak apay akabilan nak. Iti kasta, pinaipan ni Anas ni Jesus asirerepet paylaeng kini Caiphas a kangatuan a padi. Adda paylaeng ni Pedro nga agtaktakder sadyay nga agin inudo. Kinuna dagiti dadduma ken kuana. Saan ka kadi maysa kadagiti adalan dayta tao? Ngem naglibak ni Pedro, kinunana. Saan? Sinaludsod ti maysa karagiti adipen ti kangatuan a padi, ken kabagyan ti lalaki, ngayon sina ni Pedro ti lapayag na, kinunana. Saan aya sika tinakitak akadwa na iti hardin? Naglibak manen ni Pedro,
ket dagos ang nagtaraok ti kawitan. Nasapa pay laeng idi ipanaw da ni Jesus iti balay ni Caifas, ket impanda iti palasyo ti gobernador. Saan asimrek dagiti Hudyos ijay palasyo, tadida kayat ti matulawan, ket kayat dati mangan ti pangrabi iti Paskwa, isod gapuna arimwar ni Pilato ket kinunana kadakwada. Anya ti pangidaromanyo iti daytoy a tao. Ket insungbat da. Saan mi kumangay saklang ken ka daytoy a tao, no saan ang nakaramid iti dakes. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo, ket da kayo mismo ti mangukum kenkwana, kas mayan nurot iti paglintikan nyo. Ngem insungbat dagiti Hudyo. Saan ang may palubos kada kami ti mangikideng ang mapapatay ti tao. Napasamak daytoy tapno matungpal ti sinaon ni Jesus, idi imbaga na no kasano ti ipapatay na. Simrek nga rod ni Pilato iti palasyo, sana inayaban ni Jesus ket sinaludsod na. Sika kadi ti ari dagiti Hudyo. Simungbat ni Jesus. Nagtaod ken kaday ti asaludsod wenno adda nang ibaga ken ka. Kinuna ni Pilato. Ipagarap mo kadi at Hudyo, indaron ka kanyak dagiti kailyam ken dagiti pangulan na papadi, anya ti naramid mo. Ket insungbat ni Jesus. Saan aditoy lubong ti ayan ti pagariyak. No ditoy lubong kuma makigubat dagiti pasurot ko tapno sa anak amayawat ka dagiti Hudyo. Ngem saan aditoy lubong ti ayan ti pagariyak. Isut gapuna asinaludsod ni Pilato. No kasta, may saka nga ari? Insungbat ni Jesus. Nasa umon, daytoy ti gapuna anayanakak ket immayak ditoy lubong, tapno paniknikak ti pudno. Dumngeg kanyak ti siasino man nga adda iti pudno. Kinuna ni Pilato. Pudno? Anya dayta? Kalpasan ti panangisao ni Pilato iti daytoy, rimwar manen anapan iti ayan dagiti Hudyo ket kinunana kadakwada. Awan panggapwak amang ideng ti panakadusa na. Tutyuga ito bayat Paskwa, wayawayak kada kayo ti may sa balod. Kayat yu kadi awayawayak ti ari dagiti Hudyo. Ngem impukkaw dagiti tattao. Saan nga isu? Ni Barabas si kayat mi. Maysa at tulisan ni Barabas. Kalpasan na, pinaala ni Pilato ni Jesus ket pinasaplit na. Nangaramid dagiti soldado iti korona asiit-siitan asang sanga, sa dain kabil iti ulo na. Kinagayanda iti obe akagay, ket inasit ganda, kinunkunada, sada tinungpa. Agbiag ti ari dagiti Hudyo. Rimwar manen ni Pilato ket kinunana kadagiti tattao. Adtoy, iparako kada kayo tapnamuan mamuan nyo ngawan panggapwak amang ideng amadusa. Iti kasta, rimwar ni Jesus si babalangat iti siit-siitan asang sanga, ken si kakagay iti ube akagay. Kinuna kadakwada ni Pilato. Adtoy ti tao. Idi makita dagiti pangulwen a papadi ken dagiti gwardiya impukkaw da. Ipailansam iti krus, pailansam iti krus. Kinuna ni Pilato kadakwada. Alain nyo nga rod, da kayo ti mangilan sa kinkwana iti krus, awan panggapwak abang dusa kinkwana. Insungbat dagiti tattao. Itilinteg mi, rebeng na ang mapapatay, agsipod ta imbeleng na ti bagina, imbilang na ti bagina nga anak ti Diyos. Idi mangeg ni Pilato daytoy, at adamanen ti buteng na, ket nagsubli iti uneg ti palasyo, sinaludsod na ken Jesus. Tagaano ka kadi? Ngem saan asimmungbat ni Jesus, kinuna ni Pilato ken kuana. Apay adi ka sumungbat, di mo kadi amo nga addapan nakabalin ko amang wayawaya wenno mang palen sa akin sa ti krus. Insungbat ni Jesus. Awan ko matipan nakabalin mo kanyak no saan nga inted ken ka iti Diyos. Isut gapuna ang nakarkaro ti basol ti tao anang yawat kanyak. Idi mangeg ni Pilato daytoy, at adamanen ti gagar na amang wayawaya ken Jesus, ngen impukkaw dagiti Hudyo. Nuwayawayam dayta tao, saan kaagayem ti emperador. Takabusor ti emperador, ti siya sinuman amang ibilang iti bagina nga ari. Idi mangeg ni Pilato daytoy asao, inruwar na ni Jesus sa napan nagtugaw iti tugaw ti ukom.
iti diso amanagan plataforma abato. Dandaniting nga ti aldaw iti sakbay ti Paskwa. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo. Adtoy ti Aryo. Impukkaw dagiti tattao. Papapatay mo, pailansam iti cross. Sinalodsod ni Pilato kadakwada. Kahit yu kadi apailansak ti krus ti Aryo. Simong bat dagiti pangulwen a papadi. Awan sa bali nga aribid no dila ti emperador. Iti kasta, inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada, tapno mailansa iti krus. Inalada ni Jesus, rimwar as ibabaklay iti krus na, ket dimteng iti disu amanagan lugar ayan ti banga-banga. Sadyay tinangilansaan da ken kuana iti krus. Inlansada met ti dua lalaki kar iti krus da. Maysa iti makanigid ni Jesus, ket ti maysa iti makanawan na. Nangisurat ni Pilato iti pakaammo, ket pinaikabil na iti krus. Kastoy tinaisurat, Jesus at taga Nazaret, ti ari dagiti Hudyo. Adu a Hudyo tinakabasa iti daytoy, agsipod ta sideg iti syudad ti disu a nakailansaan ni Jesus. Naisurat ti pakaammo iti pagsasao a Hebreo, Latin ken Griego. Kinuna dagiti panguloan a papadi ken ni Pilato. Baliwan ti ari dagiti Hudyo, may surat mo. Kastoy ket di ti isurat mo. Kinunada ito tao nga isu ti ari dagiti Hudyo. Ngem insungbat ni Pilato. Tinsurat ko na irusuraten saanen ang mabaliwan. Idi na ilansadan ni Jesus, inala dagiti soldado ti kawes na, sada pinagkapat, maysa nga apagkapat ti bingay ti tunggal soldado. Inala damet ti tunika na. Kinuna dagiti soldado iti maysa ken maysa. Saan tayo apapikigsan ti lupot, ti pagbibinunutan tayo no siya sino ti mangtagkwa. Napasamak daytoy tapno matungpal ti kunati na santuan asurat. Nagbibingayan da ti kawesko, nagbibinunutan da ti tunikak. Kasta ti naramid dagiti soldado. Iti asideg ti krus ni Jesus, si tatakder ni inana, ti kabsat ni inana, ni Maria nga asawa ni Cleophas, ken ni Maria Magdalena. Nakita ni Jesus ngagtaktakder sadyay ni inana, ken ti adalan na dinungdunguna. Kinuna ni Jesus ken ni inana. Babae adtoy ti anak mo. Kalpasan na, kinuna na met iti adalan. Adtoy ti inam. Iti dayta nga oras, ti adalan inyawid na ni Maria, tapno agtaeng iti balay na. Ammo ni Jesus analpas aminen. Tapno matungpal ti kunati na santuan asurat, kinunana. Mawawak. Adamay sa abor na isadjay anapno iti naalsem nga arak. Nangipasagepsep dangarud iti maysa nga espongha ti arak, sa ren kabil iti mordong ti sanga ti hisupo, ket inggaw at da iti ngiwat na. Idi maramanan ni Jesus ti naalsem nga arak, kinunana. Natungpalen. Kalpasan na, nagdumog ket natayen. Agparintumen tayo. Tumakder tayo. Agsipod tal daw ti panagsagana idi, dinawat dagiti Hudyo ken Pilato, amatukol ti saka dagiti nailansa, ken maikat dagiti bagida kadagiti cross. Sanda ngamin akayat amabati dagiti bangkay kadagiti cross da, iti mapasungadan nga aldaw ti panaginana. Tana isang sangayan nga aldaw dayta. Napangarod dagiti soldado, ket tinukol da ti saka dagiti dua lalaki, akadwa ni Jesus ana ilansa iti cross. Ngem idi dumteng da ken Jesus, nakita da anatayen. Iti kasta saan dan at tinukol ti saka na. Nupay kasta induyok ti maysa kadagiti soldado ti pika na iti bakrang ni Jesus, ket dagos a pimswak ti dara ken danum. Daydi nakakita iti daytoy a napasamak, paneknekan na ti kinapudno daytoy, tapno mamati kayo met. Pudno ti imbagana,
ket amuna apudno ti sasawen na. Naaramid daytoy tapno matungpal tikuna tinasantuan asurat, awan to ti uray maysa atulang na amatukol. Kunapay ti sabali apaset, kitaen danto ti dinuyokda. Kalpasan na napan ni Jose at taga Arimatea ken ni Pilato ket dinawat na ti palubos ang mangala iti bangkay ni Jesus. Impalubos ni Pilato. Napan nga rod ni Jose ket innala na ti bangkay ni Jesus sa naimpanaw. Kimuyog ken Jose ti maysa nga agnagan Nicodemo, day dinapan ken Jesus iti maysa arabii. Nang itugot iti agarop 30 kilo abang banglo, anaaramid iti mira ken aloe. Innala da nga rod ti bangkay ni Jesus, ket binungonda iti lupot, alinen, agraman ti bangbanglo. Kas ugali dagiti Hudyo, no itanemda dagiti minatayda. Adamay sa hardin iti disu ang nakailansaan ni Jesus iti cross. Addamet baro at tanem sa jay, nga awan pay na itanem. Agsipod tadandani mangrugi ti aldaw ti panaginana dagiti Hudyo, ken asideg ti tanem, inkabil da sa jay ni Jesus. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, O Kristo. Good afternoon. Ti kunana ababa nga palawag. Wen ababaen tayon ke tatay payla alauna tayo nga agtakder agtugaw kada agkararag ke napintas unay niya. Nakariingak tatay mga 4:15 or 4:16. Ket agid iddaak hala something new. Anya taday nga pampanunutek apaya nga daytoy nga riing ko ket kasla adda baro. Akit kita ag ruangan ijay ayanti Adoration Chapel kasla adagamin kasla transparent ijay nga sarming kinakalukat di silaw ijay Adoration Chapel ta the Blessed Sacrament ijay kasla daytoy ko mga da lumabas asya ja kamo no guni-gunik dayjay wenno anya dayjayan di kon malagip ko ay birthday gayam ke birthday gayam ke dagiti staff ko nagipost da iti DJ birthday pakaam mo ke jak nga nagsungsong bat pa iti daduma man manupay lati sinong batak ka almost 60,000 ti reach ti views na more than 6,000 samot ti reach na like kada aglalauken adamot 5,000 san nga comment kasano pa nang sungsongbat ko kada kayo nga ron talong aldawon asa ko songbatan data kiso daytoy nga talaga met no mamin ano met nga ti birthday April 18 mairan na latati Biyernes Santo, Huwebes Santo, Sabado Gloria man manuma nga maadang met ano daduma Domingo panagungar piyapay ti kabalay ko takanayon nga Domingo panagungar alama grupo pa kamlat nga Biyernes Santo nga dua jamon ano na nya daytan. Kiso ti kung kuna kanya mo pa nakairanrananan at mawag nga special friends kunada nya nga rutihan dama po inyamot tingas lakay lamang lukloko amo yung mga Biyernes Santo sugar nga dati rupa kakas la Biyernes Santo uray no glorian iso nga dengdenggak tatay at dapila nag-send mat di message na mat nga kuna na ti kantana ang mga nagdiriwang sa kanilang kaarawan, happy birthday. Kunana pala. Nyala ko pa ng sutilyo kanya mutan. Te ko dengdenggak ba jag paspasyon. Kasla na lang nga ibagbaga nga ay rupo. Kasangay mo. Kung kunana mo ijayan. Tisindayo, sardinas, sutanghon ken. Nyadi jayan nga gunan. Kabatiti, kung kunana mo jag paspasyon, kapilitan na sutanghon, kabatiti ken sardinas at fasting garod niya. Ket adapay ng challenge kanya akin, I wanted to challenge myself, mat. Apog day diet ka, kunada ka uwan. More than 1 month jak na kanti rice. Ikarkarigatak yay 2 meals adilaan.
aldaw ken aurag merienda aging ganati rabi awanton. Padasem man ti 24 hours kunana. Sus ingkarik mo kun padasek mga agpaiso nanipod di rabi sa akto lang mga di rabi. Katatay agsisimpada toy jak kayat ti makibiyang jak kayat ti ma-stress. Kaya't kung apan na namon ti birthday oray Biyernes Santo napanak nagmut-motor ijay Mindanao. Agpasalog ak maululawak mo ten ti bising ko. Delikado dato yan baka maplatak no malam ko nagriko sa kaya yan ti karayan yay between kabaruan to dinaratan ta nakit kita anda kiti akulat nga agkakamel awam mo na berukak. Kay un ngagpaiso napan anya naganan ke un kasangay na irana nga manya nga tamot ti pampanunutek nga meaning na. Anya nga tamot ti kasla anya ko mamuti idaton ko para kanya na huwag kayat ko talagang agpasting the whole day. Taapaya, anya nga ti birthday. Di ma, pumarti ka, agkakanta kayo, video okay, agngingiwat kayo, mangang kayo ti uray lang nga, lechon, cake, at dadwa nga kikod dyan, amjak pa irwar, ta Biyernes Santo mat niya. Pansit, amin-amin nga ramidan tayo, para amin ti bagbagi tayo dayjay. Para amin ti ragragsak tayo. Nagkasangay tayo para amin iti panakaiday-dayaw tayo. Isogarod nga do ti umay at damot regalo nga naawat kon. Happy birthday apo. Ori mo dagitoy agserseryoso ak lang arudan ta Biyernes Santo. Happy birthday apo. Agtal na kayo agkararag kayo. Ipapilit dalat tamot. Wano tagduma DJ karay DJ ngay rambakan tayo ke para bagbagi tay amin. Kepadasek mo di panunot ko tatay. What if no paramot ti panang tipad di bagik tabagi namat. Kasanumot di jay padasek ko nga lapdan di jay bagik. Kadagiti pay padasek mati agtuok tapno iso namat ti maitanok. No nanggagyo dagitay sharing dagitoy kakabsat tayo. Nagmamayat. Suffering ngem napan iti adalat tanab nama adalat ta panagbaliw na mangtedlat ta iti ginawa. The same nakalansa iti cross. Sinno kada kayo ti mayat nga mailansa nga awam mo ti aramid na not even guilty at awang garod ti basol na ngem pinagkapyana ti langit ken dagati managbasol alubong ingkapyana babaan ti panakaibayog na tinagbaetan ti langit ken daga iti cross pinagkapyana ti langit ken daga daydi kayo nga managbasol idiim mo na daadan ken Eva kayo tinakaanaganda ti basol tatta babaan laeng ti kayo binawi na pinunas nan ti basol babaan ti kayo ti cross naibuyat ti dara ti kordero bisin kun sa dato yan. Babaan ti dara ti kordero no malagipyo dagiti Israelita di adda DJ letang nagpartida ti karnero DJ dara na imilat da kayo jayan ti bautek jamba ti balayda. Sa bali mo dahi ti kordero, tajidara na iso tinaiyayos dita nga kayo. Kababaan ken kwa na pinunas nan ti basol ti lubong na dalusan tayon. Babaan dahi nga dara nga nagbuyat dara ti kordero na ilaksidan ti lubong napasanton ti lubong dahi di man nagbasol alubong simmanto. Iso ti tinawid tayo aging gana nga naibunyag kanya tayo amin. Inikat nan ti lunod ti basol na isalakan tayo. Dahita ti nagpintas nga naaramid na. Dahita ti mayat nga sakripisyo. Haan na nga pinanunot ti para kanya na. Kadijay kumamot ti pampanunutak dangdanggan tayo dagitay sharing. At dapay may nga kunana nga nagkuna nga ang mga gapo ti kinakapsot ko. Ti bisyok, ti kararag ko maksayan. Tapno ag-benefit dagiti anak ko barbaring may isublik di respeto. What a transformation no maaramid na. Anya nga pa nagbalbalyo no maikarkarigatan na kunana babaan ti tulong ti Espiritu, babaan ti tulong ti Dios. Sapay ko mata maaramid ko tapno mapapintas ti relasyon mi, tapno ma-restore, mabawi di relasyon nga nadadael gapo ti kinakapsot na.
Kanagmayat nga panagbalbaliw. Kakasdya magkanya tayo. No ni Apo Jesus, inaramid na, nakasaksakit. With all the panakaduyok, panakabalangat, panakasapsaplit, manunga beses, gasot-gasot nga panakasaplit. Ngam anya tinaitid na nagayusan ti grasya kin bendisyon, idi na ibayogan iti krusen, idi intednan ti sakripisyo, ngam hantayhan na nga imbaga nga, idi bagada nga ilansanan iti krus ke, halar, come on, ilansada kon, handa ko na. Nagkararag nga maikat kumamet dayta nga tuok. Nagkararag ni Apo Jesus nga haang kumamet nga agtuok. Kastamag kanya tayo. Ikarkararag tayo, awang ko mati agsaksakit ti pamilya Apo. Awang ko mati agsisina nga pamilya. Awang ko mamati abusado nga ama wenno ina kakakaasi dagiti anna. Kararag tay amin dayta. Ngam in the end kuna ni Apo Jesus, wen Apo ngam ti pagayatam tupay laeng ti masurot, inarakop na. Dayta nakasaksakit nga napasamak ken kuana nagayusan ti grasya. Nakadakdakkel a grasya nga inawat tayo. Kasya magkanya tayo. Di tayo laam mo. Di pagrigrigatan tayo tatta. No italag tayo kini Apo Diyos. Di pampanunutan tayo nga kaslahan tayo kabaulanan nga sulbaran. Italag tayo kini Apo Diyos. Nakasaksakit apasamak. Dagiti kuna tayo nga kaslaawanan tinamnaman no italag tayo kini Apo Diyos. Baka isumat ti agur-uray nga grasya ti pamilya. Grasya ti panagkaykay sa tigimong. Baka isumat ti pagayusan ti bendisyon kanya tayo. Nadadumak agkitakit lang amin di na tayo ni Apo Jesus addamot ajay panangikararag na nga mabalbalin kahaan. Ngam ad-adda nga sinurot na ti pagayatan ti Ama. Katataka kabsat, rambakan tayo, panagtutuok, ipapatay. Yung laglagipan tayo, adda panagungar. Kitaan nyo ti sharing dahi ti kakabsat tayo, wen nagrigat. Kabayatan ti panagtutuok da panagrigrigat da ti panubok iti biagda nakasaksakit. Ngam naikkan tayo ti namnama ti panagungar kamaudyanan dagiti sharing da. Nang tedda ti namnama ti panagungar. Kasdi magkanya tayo. Anya ti namnamaan tayo haan lakadi ang ti pampanunutan tayo karigat ken tuok. Laglagipan tayo angan addan to panagungar no adda pa nagsakripisyo umay ti ginawa. No adda pa nagsakripisyo, no adda pa nakailansa, addan tulat ta panagungar. Kita ta diti rambakan tayo diti nga panagtutuok na rinaan tayo ti panakailansa na iti cross, dakdakkel ko mati panunutan tayo anirijay makipagungar tayo. Kas ulitak, basit a sakripisyo tayo, di tayo amo, no kas ano kadakkel ti grasya nga isupapak nanto. Basit nga panang talikod tayo, di para di bagi tayo, di tayo amo ti grasya nga agbuyat to. Para kada tayo. Naindakla na general intercession. Agpaay ti Santa Ina nga Iglesia. Kumararag tayo ay ayatek akabsat, ket idawdawatan tayo tinasantuan nga Iglesia ti Diyos, tapno ipaay kuma ti Diyos sa Diyos tayo ti kapya, panagkaykaysa ken kinatalged kadagiti amin adiso iti sangalubungan, ken ipaay na met kada tayo ti panagbiag asi kakapya ken si tatalangin ngen, ket maitanok tayo ti Diyos Ama nakabalin. Amin. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin ken agnanayon a Dios, babaen ken Kristo, impamatmat mo ti dayag mo kadagiti amin nga ilili.
Taginayunem kadi dagiti aramid ti kaasim, tapno ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, agtalinaed asilalagda ti pammati na, iti panangipaduyak-yak na itinagan mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay iti Santo Papa. Idawdawatan tayo met tinasantuan unay nga ama tayo, ani Santo Papa Francisco, tapno ti Diyos nga Apo tayo, nga nangitanok ken kuana iti orden ti kinaobispo, taginayunen na anasalunat ken natalged, ti panagituray na iti nasantuan nga ili iti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, babaen ti pangiddeng mo, nabuangay dagiti amin abambanag. Timudem ka di asi-aasi dagiti araraw mi, kat babaen ti panangaasim, taginayunem ka di ni Santo Papa, anapili amang ituray kada kami. Tapno tina Kristyanuan nga ili nga iturayan na, babaen ti panangituding mo, madegdegan ti kaikarian ti pammatida, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti amin akasasaad ti panagbiag. Idawdawatan tayo met ni Marlo nga obispo tayo, kindagiti amin nga obispo, papadi, diakono ken iglesia, ken ti kadagupan dagiti amin amamati. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, babaan ti Espiritum, mapasanto ken maimatunan ti kadagupan ti iglesia, timudem kadi dagiti karkararag mi ama ipaay kadagiti amin nga agserserbi iti daytoy nga iglesyam, tapno babaan ti tulong ti grasyam, pada da nga agserbi asipod no ken ka gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti agsagsagana nga agbunyag. Idawdawatan tayo met dagiti agsagsagana nga agbunyag. Tapno ti Diyos ken Apo tayo, luktan na kumadagiti puspuso da dumngeg ken kuana. Ket ilukat na kadakwada dagiti ruangan ti asina. Tapno kalbasan ti panakapakawan dagiti amin na basbasol da, babaen ti panakabugu amang ted ti baro a panakayanak. Mairano da met ken Jesucristo nga Apo tayo. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, di man agpatingga ti panamagbungam ti iglesyam, babaen di panangted mo ken kuana kadagiti baro nga anak. Degdegam ka di ti pammati mi, ti pannakaawat, ken pannakaawat dagiti agsagsagana nga agbunyag, ket babaen ti baro apan nakayanak da, babaen ti bunyag, mairanod da, kadagiti maibilang nga anak mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay iti panagkaykaysa dagiti amin a Kristiyanos. Idawdawatan tayo met dagiti amin nakakabsat tayo amamati ken Kristo. Tapno dagiti mangibiyag idi pudno a pagigimungen ken salakniban ida iti Dios ken Apo tayo iti sidong ti maymaysa nga iglesia. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Diyos, sikati mamagigimong kadagiti na saya-saya, ken mamagtalinaed kadagiti na igimong, kitaem kadi asi-aasi ti arban ti anak mo, tapno dagiti pinasanto ti maymaysa a bunyag, agtitimpuyog da iti sibubukel a pammati, ket agkaykaysada iti singgalot ti nadyosan nga ayat, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Agpaay kadagiti Hudyo. Idawdawatan tayo met dagiti Hudyo, tapno isuda nga imuna kinasasao ti Dios tayo, ipaay na madegdegan ti panagayat da itinagan na, ken iti kinapudno da kadagiti intulag na.
Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Dios, inted mo kadagiti karkarim ken Abraham ken kadagiti kapututan na, denggem kadi asya ayat dagiti karkararag ti iglesyam, tapno dagiti tattao nga immununa nga imbilang mo akas kukwam, magunod damit ti kompleto apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay kadagiti saan pay amamati ken Kristo. Idawdawatan tayo met dagiti saan pay mamati ken Kristo. Tapno iti panakalapunos da iti pannilaw ti Espiritu Santo, agbalendamet ti sumrek iti dalan ti panakaisalakan. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Dios, ipaay mo kadi tadagiti saan amamati ken Kristo, ngem agbibiyag da asiaan nurot iti konsensyada, masarakan da kumatipod no. Aramidem kadi amadegdegan ti panagiinnayat mi, ken ad-addapay, amaawatan mi ti misteryo ti biyag mo, ket agbalin kami anasingsinged nga agpaneknek iti ayat mo iti lobong, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay kadagiti sana mamati iti Dios. Idawdawatan tayo met dagiti saan namang bigbig iti Diyos, tapno iti panangipapuso da ang mga ramid iti naimbag, maikarida ti dalan nga agturong iti Diyos. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Dios, pinarsom dagiti amin at tattao, tapno kan kanayon asapsapulin da ka, ket iti pan nakabirok da ken ka masarakan damet ti kapya. Dawatin mi nga itilaksid dagiti dakes a makalaped kadakwada, mabigbig dalatta kuma, dagiti tanda ti ayat mo, ken dagiti naimbag nga aramid, apam maneknek kadagiti mamati ken ka, iti kasta, siraragsak da amang ipadoyak-yak ken ka ti maymaysa, ken napaypayso a Dios, ken ti Ama iti sangkatauan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay kadagiti mga ituray kadagiti ilili. Idawdawatan tayo met dagiti aming nga pangpangulo dagiti ilili. Tapno ti Dios ken apo tayo, iturong na kuma dagiti panunot ken puso da, nga umanugot iti pagayatan, agpaay ti pudpudno akapya kinuwaya-waya dagiti amin at tao. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Dios, adda iti aywan mo dagiti nakem ken kalintegan dagiti tattao. Kitaem kadi asiaayat dagiti agtuturay mi, tapno kadagiti amin adisso ken daga, babaen ti parabor mo, mapaadda adi agsarday ti kinatalged ti kapya, ken di panagrangay, dagiti ilili ken waya-waya, dagiti relihiyon, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agpaay kadagiti agsagsagaba, ay ayatek akakabsat, dawaten tayo, iti Diyos Ama ama nakabalin amin, adalusan na kumati sa ngalubungan kadagiti amin ariro, ikaten na dagiti saksakit, yadayo na tibisin, lukatan na dagiti pagbaludan, rukatan na dagiti nakawaran, salakniban na dagiti agbibiyahe, pasangpeten na asigagasat dagiti imadayo kadagiti pagnaidanda, itden na ti salunat kadagiti masaksakit, ket ipaay na ti panakaisalakan kadagiti agbugbugsot. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Man nakabalin amin kan agnanayon a Dios, liwliwa dagiti agladladinget ken kiret dagiti nabannog nga agtrab-trabaho. Dumanon kumaken ka ti kararag dagiti amin nga umararaw ken ka kadagiti amin
apakarigatan da, tapno pada-pada nga agragsak, pada-pada da nga agragsak, gapo ta tinulungam ida kadagiti pakasapulan da, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat, agtugaw tayo, ituloy tayo ti panagdaydayaw iti nasantuan a cross, no agagap tayo iti cross apo, dagiti daton pagyaman tayo, mapan ijay holy lan apo. Maidawat ti dua nga akulay, to may dabagkatan ti cross, agapo ijay likod. Ayusin nyo lang. Ulitin nyo, may kajil po. Tumakder tayo amin, Apo. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti manubot. Datay amin sumungbat tayo. O may kayo tagrukbab tayo. Panjating na. Subli kayo na. Abanday tayo. Ita. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubod. Umay kayo tagrukbab tayo. Sumango kayo dito. Iyakin na ito ang tapad. Adtoy ti kayo ti krus, anagbitinan ti nanubod. Umay kayo tagrukbag tayo. Aramidan tayo ti panagagap, aglinya ti doa nga linya, Apo. Aramidan tayo ti panagagap iti nasantuan a cross.
Tumakder tayo. Datayo ang nabalakadan kadagiti makaisalakan apang magbaga kay naadalan kadagiti na Diyosan apan nursuro tordan tayo ti agkuna. Isalakan na kam kadi apo iti amin adakes, itdam kadi asi aayat ti kapyam iti unos ti panagbiag mi, ket babaan ti tulong taasim. Ilisi na kami akan kanayon iti basol, ket ikanawa na kami iti amin ariribok. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo may Hesus Kristo, adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanyak ngem ti may salae nga sa mapaimbagton ti kar. agyaman at ken Jesus agno
di mabilang, parikot wen muli dayim tairaman, italek tayo tiliyaken masakbayan, Eucharistia Santa, Paraon tayo na Diyosan, hanggang ay sidong ilan, insinaliduman, kasken ni Maria agyaman tayo, ken Jesus agdulog tayo, hanggang ay sidong ilan, insinaliduman, kasken ni Maria agyaman tayo, ken Jesus agdulog Paraon tiliyagan ay langitan, di Diyos sana inaglan, sakramento Ama kay salakan, Eucharistia na Santa, Paraon tayo na Diyosan, hanggang ay sidong ilan, insinaliduman, kasken ni Maria agyaman tayo, ken Jesus agdulog tayo, hanggang ay sidong ilan, insinaliduman, kasken ni Maria agyaman tayo, ken Jesus agdulog tayo, hanggang ay sidong ilan, insinaliduman, kasken ni Maria agyaman tayo, ken Jesus agdulog Tumakder tayo. Manakabalin amin kinagnanayon a Diyos, insublim ti biag kada kami babaen, ti pan nakapagasat, ti makapagasat nga ipapatay kan panagungar ni Kristo nga anak mo. Taginayunem kadi ada kami nga kadi dagiti aramid ta kaasim, tapno patinayon na magipagbiag kami kan kaasi papasnek, babaen ti pan nakiranod mi iti daytoy a misteryo,
gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Adanto pay kararag agpaay kadagiti tattao kaapo kalpasan ti daytoy announcement at tugaw tayo apagbiit. Into no bigat apo, Black Saturday, awan ti aramidan, haampay nga panagraragsak, tingtingitingan amirisan, ti ipapatay ti apo panangisagot na ti biyag kada tayo, panawon ti panagkararag apo, haampay nga panagkakammal. Yung nga kita dalapat ng agbalbalak ita, maidalang kayo la. Haampay nga panagraragsak apo, hampay nga panagbibidyo okay, panawon ti kararag. Awan pay bendisyon tata apo, ti bendisyon maited tulaeng into no malum no bigat. Ti oras ti liturhiya tayo ti panagungar apo, mapabaro ti apoy, mapabaro ti danom, dahi mausar ti pamunyag, no napabaro ti lana, dahi pa mausar ti pamunyag, panagkonperma, idi Lunes, ken kastamo di lana ti masakit, mapabaron tumot, dahi us-usaran tayo, ti danom ti pamunyag. Iso daya into no malum no bigat apo alas 7 ti rambak tayo, aramidan tayo. Kalpasan datoy na Santa na Misa apo agawid tayo pailaeng nga si uulimak. Awam pailaeng ti procession tayo. Han nga mabaling procession di Santo Enchero tayo kaslamo na tayo nga nag-group sa nga permen. Hopefully barbaring no next year maka-provide tayo to amin kadagiti ladawan na kasapulan. Taday ta ka visual aid tayo, dagita ka makatulong ti pamati kano hang nga umiso, haan nga maibagay apo. Agulimag tayo, agawid tayo, napnuan kararag si papanunot, iti panagtoto o ken papatay ni Apo Jesus apo, dayala ang tirumbang aramidan tayo, tumakder tayo. Kararag agpaay ka dagiti tattao. Apo dawatin mikan ka, tabo mabakuma kada kami tinaboslan a pamindisyon mo, lagi pan mi ti si papasnek nga ipapatay ti anak mo, ipaay mo kumakada kami ti pamakawan, ken liwliwa, ti panagdegdeg ti pan nakapadegdeg ti pamati, ken ti pan nakapasingkad ti agnanayon a pan nakaisalakan mi, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agulimag tayo nga agawid apo si kakararag.